Vantung midimte in nangma mai-ah kunin, tawntung Pasian nangma kong bia uh hi. Siangtho, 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 khuamial hong liah hangin, mawhna mitin nangma lian hong mu thei lo hangin, nangma bek na siangtho, kuaman hong phat zo lo, tua bang liatna, itna le siangthona. Siangtho, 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 a lian pen Topa Pasian, leitung tuitung na tungah na min kiphat ding hi. Siangtho, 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 hehpih thei a vanglian, thum kigawmna siangtho Topa Pasian. Siangtho, siangtho, nambat khat. Siangtho, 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 a lian pen Topa Pasian, zingsang tungin phatna la kong sak to ding uh hi. Siangtho, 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 hehpih thei a vanglian, thum kigawmna siangtho Topa Pasian. Siangtho, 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 na mi siang khempeuh in, kham lukmute suahkhia in nangma kong bia uh hi. Vantung mihingte in nangma mai-ah kunin, tawntung Pasian nangma kong bia uh hi. Siangtho, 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 khuamial hong liah hangin, mawhna mitin nangma lian hong mu thei lo hangin, nangma bek na siangtho, kuaman hong phat zo lo, na vangliatna, itna le siangthona. Siangtho, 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 a lian pen Topa Pasian, leitung tuitung vantung ah na min kiphat ding hi. Siangtho, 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 hehpih thei a vanglian, thum kigawmna siangtho Topa Pasian. Van mite in siangtho hi a cih a phat pen en zo tuni-in ah tua mah amau phat bangin ah a phat in ah biakinn i zuan i hi hi. Tua in ah khatvei vekpi ding khawm in ah lem thei teng aman hong kha hih thu mahmah la nambat 26 sa khawm lai ni maw? Lem thei teng ding khawm in ah aw lang bek hi lo in aw neih zah si lo in ah Topa phat in ah ama sungah thathak la khawm ni guai. Khatvei le Eden bang nuamna. Khatvei le Eden bang nuamna. Khatvei le khuamial na ciang hi. Khatvei le khuamial Nuam lo lungkim takin. Nuam lo lungkim takin Topa na kut ka len nuam hi. Bangbang tuam bang lungkhamna ka Pasian in kei hong ka hi. Aman hong ka, aman hong ka, aman hun tawh, aman hong ka. Na hehpihna tawh gal zo a. Hehpihna tawh gal zo a. Na sep ka cih ciang a tek ding, si ding lo Pasian itna. Jordan tun ka a hong, aman hong kha. Aman hong kha, aman hong kha. Ama khut tawh aman hong kha, a nung mantan ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha. Khatvei le Eden bang nuamna. Khatvei le Eden bang, khatvei le khuamialna thuk bang, khatvei le khuamialna thukpi bang ka tuak a, muanna tauna. Ama khut in kei hong kha hi. Aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh aman hong kha. A nung mantan ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha hi. Phut lo puam lo. Phut lo puam lo, lungkim takin Topa na khut ka len nuam hi. Bangbang tuak zong bang lungkhamna ka Pasian in kei hong kha hi. Aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh aman hong kha. A nung mantan ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha hi. Kei le, team song sani nai sak khit ciangin a hun om nang neihsak dingin a Nu Cin Vung Jesu min tawh ciam ni. Manpha Sabbath School. Manpha Sabbath School manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam ing Itna aw tawh Jesu in hong sang. Itna aw tawh Jesu in hong sang. Ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang nei nading sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sa, thu manpha, sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding. Itna aw tawh Jesu in hong sam hi. Itna aw tawh Jesu in hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang nei nading sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sa, thu manpha, sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Topa kong paipih mawhna khelhna khempeuh teng maisak in. Topa na mai nong kun khempeuh na tanote a bul pen pan a pen nong nangman thupha hong buaksak in. Topa Pasian aw, tuni ka kikhopna uah thu kigen dingte Topa ka lungsim uah tepteh thei a, hoih takah a tepteh theite, bin langkhat pan za langkhat a pai khite lo in ka lungsim tungah a tepteh theite hong sak in. Ka vai lo siana mat kok sung a ping muana pantan hian a Tapa Jesu min suang kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Tuna i hun teng chairman te khut sung ap ni. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntungte i sep i bawlna panin ah hong kem in ah, nat theih, sat theihna, sih theih, man theihna panin ah hong kem i Topa minthang tawntung ta hen. Tunin i kam ngah simna nei ning. Kha Siangtho gah in thuakzawhna hi. Galatia lian 5 neu 22. Tuni hun paizia ding pen tangsangpi in ah Mission News hong gensak ding a, tua khit ciangin ah lapawl tawh Pasian min phatna hong neihsak ding a Sia Cin Ngai hi ding hi. Tua khit ciangin ah lesson hong makaih ding ah Tangthang Pu hi in ah, tua teng bek ahih manin ah tu-in ah a ban a paito ni in ah, Jesu min tawh tangsangpi Mission News gen ding sam hi. Happy Sabbath. Tuni Mission News zak ding thulu pen, Pasian thuman tanna a ci a gen pen Leo le Chris kici hi. Tua, Niara a kici Brazil gam Brodowski khuapi a Seventh Day pawlpi biakinn ah a naupa tawh kikhop nop sawt simsim ta hi. A upna uh kibang kilamdang ahih manin a naupate tawh kikhawm thei pak loin ahi hangin a naupate amau pawlpi pan a paikhiat kei uh ciangin amaute a sap theihna ding hun pha aman hong ngah hi. A naupa Leo le a zi Chris in Lai Siangtho hilhna bangbang a zui pawlpi khat kan hong kipan uh hi. Niara in amaute Adventist pawlpi pan a kihawmkhia laibu pawlkhat pia hi. Amaute Lai Siangtho sinpih dingin a man zawn a, Leo ahih leh lawp tawh mel lo hi. Adventist pawlpi mite in sa pawlkhat a nek loh ahih leh ama dingin, pawlkhat a nek loh ama dingin thu lamdangpi ahi hi. Sunday ni aiawh in Sani ni a kikhop uh. Sani ni in Adventist biakinn ah a kikhopna uh a hang aman tel mel lo hi. A zi Chris ahih leh bel mangmuhna thute thei nuamin kan nuam hi. Amau pawlpi ah mangmuhna thu limlim khat vei zong kigen kinai lo ahih manin aman thei nuam mahmah hi. Tuni dong mah in a naupa kihei loin ama Lai Siangtho sin nuam lo hi. Niara in lungkia tuan peuhmah loin sun biakpiak hun ma in Sabbath school hun sungah Lai Siangtho sinna hoih mahmah hi ci-in Chris a naupa zi kiangah gen hi. Chris in zong biakinn ah a kalsimin Lai Siangtho sin dingin ngaihsutna hoihsa hi. Sabbath school hun a khatvei zong a kikhop ngei nai lo hangin a Sabbath school hun gelna uh hi. Niara in Chris le Leo te ngah theih dingin amau, ngaih theih dingin amau phone ah tapidaw late a khak banah Nova Tempo leitung bup Hope Channel TV panin Portuguese pau tawh a kigen Adventist pawlpi hilhna a kizaih DVD te zong pia hi. Chris in a inn vuah buaina piangsak nuam lo ahih manin a pasal nasep kalin tuate ngaisim zel hi. Tua khit ciangin khatvei Leo pen a nasepna ah vanpua mawtaw tung khat panin khia a, a lu nasiatakin liam hi. Manlang takin zato ah kipuak pah hi. Damlote a siavuante in ama liamna at sungin tawlngakna inn gei sungah Niara in a naupa zi Chris na tutpih in na hehnem hi. Pastor pa ahih leh, pastor pa le pawlpi mite in biakinn sungah Leo a dingin thu na ngetsak uh hi ci-in Niara in a zi kiangah gen hi. Natna at siavuanpa in hoihtakin liamna ki-at thei ahihna thu hong pulak in Leo i lungtang liamna nasia hi mah leh damkik thei ding hi ci-in a naupa zi kiangah a gen hi. A zing ciangin Leo lupna inn lei sungah Chris a lut thei ding kipalta ahih manin Adventist kipalta hi. Adventist pawlpi mite le pastor pate in thu hong ngetsak hi ci-in Chris in a lawmpa kiangah a gen hi. Niara in zong Lai Siangtho sin kop ding gen leuleu in Chris in zong a lawmpa theih ding kidawm kawmin na sang hi. Lai Siangtho sin kop ding, sin kop masakna a ni ding hong khensat uh a, Leo in a nasep hun sungin kimuh kop ding, Leo in a nasep hun sungin kimuh kop ding hong khensat uh hi. Ahi zongin Chris in Leo a pasal tungah thusim a koih pen a lungnuam thei tuan lo hi. Tua ahih manin amah Lai Siangtho sin lam a pasal kiang genkhiat ta hi. Leo zong Lai Siangtho a sinna, a sin ni-in nasep kuan nawn loin nupi nih tawh Lai Siangtho sin khop ding hong ki, Lai Siangtho sin khop dingin hong tawlnga ta hi. A sawt loin Adventist pawlpi upna bulpi 28te a vekin sinkhawm khin zo ta uh hi. Amaute in Lai Siangtho a sin kawmkawm un Adventist pawlpi tungah amau muhkhiatna khempeuh hong bei ta hi. Amaute gelin Adventist pawlpi in Lai Siangtho sungah hilhnate a zui lam hong mu ta uh hi. Chris in ama tapa Ezekiel tawh tui kiphum khawm ta uh hi. Tua zawh a sawt lo kum khat khit ciangin a pasal le a tanu Tamiris tui kiphum leuleu uh hi. Tuni in Leo le Chris te nupa pen Petoskey khuapi ah, khuapi sungah Adventist pawl ah Sabbath School lam makaite ahi uh hi. Sabbath School mawtaw pen in a mungtuk pen uh hileh, kei le ka innkuanpihte in lungdam takin Pasian nasepna ah ka mapang ding uh hi, ci hi. A cih bek hi loin, hih bangin a cih kik ciangin a nuntakna uh ah zong hih mungtuk pen kilangsak uh hi. Tu quarter Sabbath 13na sungpi pawlkhat pen Brazil gam Petoskey khuapi ah tamzaw tham innkuante a lungdamna tawh Topa Pasian lenggah ah Pasian nasep theihna dingin biakinn thak khat lam nadingin kizang ding hi. September 24 ni Sabbath ni ciangin phaltakin nong biak ding uh Sabbath School sungpi a dingin lungdam kong ko uh hi, ci hi. Tua dingin te Mission News gen ding lungdam. Gamdang a om i sanggamte thu kician takin ang gensak tangzangpi tungah lungdam hang. Tuna la pawl tawh Pasian min phatna neisak dinah Sia Cin Ngaih le a pawlte sam ding hanga, tua kikal sunginah sumpi donna nei dinah, sumpi donsak dinah Tang Mon Khai le Tang Lal Pui dinga, sumpi ngapsak dinah Tang Sing No hi ding hi. Sumpite am ni. Lungdam uh ei, kong biak Topa, nangman hong piaksa sumpite le anpham khutphamte nangmah mainawt hong paipih in lui ung ei. Topa nangmah in kicingzaw, na tanote in piakhiate in Topa, a kicingzaw thuphate a sanna le nangmah hoihna ka muhsemnate uh nangmah in hong hisak zo ngiat ta in Topa. Mailamah Topa a kicingzaw thupha sangin nangmah adingin gam le lei adingin tampi tak na a sem zo semsem ding na tanote hong hisak ngiat ta in. Nangmah khut kon moisan hong piak thuphate hong ap kik in lungdam ko in nangmah Topa Jesu min suan kiap hong bek Topa aw. Amen. Sumpi hong donsakte le hong ngapsakte tungah lungdam hang. Tua bek tham lo in ah Pasian hoihna a phat zo semsem ding in ah Sia Cin Ngaih le a pawlte zong thupha i biak Pasian amau kisap thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah lesson lamah pai ding hang a, lesson hong makaih ding in ah Tangthang Pu, naupangte hi leh sia siamahte hi ding hi. Hello, hello. Ok, tuni lesson bangzah na le guai? Ha? 11. A nunglam pawl le lesson bangzah na le? Ok, man kim na hia le guai? Kei lesson i pai ma deuh in ah i thungetna Kha Siangtho sapna hun tomno khat nei masa ni maw? Vantung hong biak Topa Pasian, tuni in ah hun hoih hun pha nong piakna hangin ah nangmah nong itna lungduai kisin ding cih thute kikum ding hi ung. Nangmah Kha Siangtho in kithuahpih inla, telsiamna, telzawhna hong guan ngiat in. Topa Jesu min suan hehpihna kong ngen hi, vantung kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kei guai, tukal i thulu bang hi pak a leh, haksatna sungah ngak mate. Haksatna hun sungah ngak hi thiat maw ke. I Lai Siangtho kammal khat bek i sim lai ning maw ke. Galati a lian 5 a neu 22. Galati a lian 5 a neu 22, Kha Siangtho gua itna thuakzawhna hi mate. Hih 22na lian sungah bel itna, lungdamna, lungnopna tawh, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna le pumpi ki-ukzawhna maw. Ang tukal sungah i lesson i sin dingna pen thuakzawhna mate, haksat hun sungah thuakzawhna. Thuakzawh kisin na ngiat ding mate, tukal tua i lesson ci ni maw. Te pen nung Sabbath ni hi leh, hih i lesson limlim ci ni maw. Te pen hi leh pen i thuakzawhna pian vive mate, ina kiniamkhiat ding, i haksat laitaka mate, Pasian i hun, Pasian i ngompih zia ngak ding, Pasian dong ding cih vive hi na. Kei bang ka nuntakna tampi tak hong sukha maw, tampi tak hong sukha ina, tampi tak zong khel mahmah hi, i lesson pen hoihsa mahmah ing. Ina hih i lesson pen mate simtang mahmah mate, Lai Siangtho thu a toma hi na. Kei bang hoihsa mahmah ing ei maw, no na sim zo hiam thei lo maw. Kei guai, hih tukal i lesson paizia ding pen mate, Sunday ni sinna, Monday ni sinna cih sanga pen a huampi a, hih haksat hun sungah ngak cih mate, haksat hun sungah thuak toto cih pen deihtakin a kikum khia ngiat leng ut ing ei maw, kikum ziahziah ding mate. Hi na ei bel a nunglam dim pianin mate, a mai mun hoih teng awng den pianin ah, ahi zongin ah mate, a nungte ahi zong, a mai ahi zong mate, kikum khawm ngeingai ni maw. Hin tua leh hih teng a et dingin ah mate, haksatna sungah ngak en le hang tua kikum suk pah ni mate, tua ei muhzia ci ni maw. I cihnopna hih a lesson bel sim tek lel ding hi te maw. Hi na, hih tua hih i le, tu kal sung khempeuh i lesson simna tungtawn a mate, ei i thulu tawh mate, ei i simna tungtawn in ah tua ei i thalakna le tua khit ciangin ah ei i hoihsakna mate, deihtak kikumsuk nawi gawp mang ni maw. Hi na ke, hih haksatna sungah ngak cih ciangin ah koi bangin ah i mu hiam cih thulupi kidong pah seisai dih ni ei. Nupi pawl e, tuni numan mu kei sing e le. Gen ziahziah ni maw, guai i hun bei ziau ding ahi. Dotna pen tam lo ding maw, kikumsuk gawp mang ding cih deihna hi. Ke hih tua le hih haksatna sungah ngak cih tak ciangin ah, a tomin en suk ni maw, khatna bang om ding, thuakzawhna mate. Thuakzawhna Pasian tua khit ciangin ah, Pasian hoihsak hun mate, Pasian in ah ei a dingin ah hoih a sak hun mate, ei mihing lam pan hi lo maw. In ah Pasian i hoihsak hun tua khit ciangin ah ngak nang muh theih pilna. Tua khit ciangin ah, nawhtat buaina maw, hih haksatna sungah ngak cihna zong mate, nawhtat buaina zong om kha e guai. Tua khit ciangin Topa sungah lungkim ding kisin. Topa sungah lungkim ding kisin mate. Na tua teng thu in ah nei suk ni na ke. Hih haksatna sungah ngak, tua khit ciangin ah thuakzawhna Pasian. Thuakzawhna Pasian ci hi tengah i deih mahmah khat i ngah pakpak loh ciangin om nuam lo liangin mate, thuak lah thei hi hang ci. Ei mihingte lam pan maw. Hi na, Late a lian 37, a neu 7na sungah ngak cih, thuakzawhna cih kammal in ah bangci, na sa mahmah. Tua khit ciangin ah kising. Hih pen kising maw, kisik, kising maw. Kising ai dia mate. Na sa mahmah tua khit ciangin ah kising, tua khit ciangin ah patau, tua khit ciangin ah liamgawp cih kammal zang maw. Hi na, ke hih tengah a nuai-a dotna khat i kiginkholh dingin ah maw, bang teng hong gen hiam ci maw, hih Roma lian 5 a neu 3 pan 5 ciangah maw, thuakzawhna in bang ciang hong tun hiam ci. Tua khit ciangin ah i ngakna khat peuhpeuh tungah kimitsuan thei maw, i ngakna na vante tungah kimitsuan thei. Tua khit ciangin ah kilamdanna, tua khit ciangin ah tuate khutkuak sungah a koihpa mate Pasian tua zong bangci kimitsuan thei. Hi na, hih ngakna i cih pen bangci dia maw, hih a vante a nate tungah hi lo zaw hi na, tua i ngak hun laitaka i lungsim puakzia hi zaw hi ci. Ke tua le hih tengah i kikup ding maw, nakpi takin lamen in na ngak bang teng om hiam ci leh, na khempeuh Pasian ap in ama sep hun koi bangin ngak thei ding na hi hiam ci. Hih tengah dotna khat kikumsuk pah ni maw. Kei Sia Khupi dong dih ne guai. Nakpi takin lamen in na ngak bang om hiam? Bang om ngei hiam ci ni maw? Topa Jesu. Tua lo a dang om lai dia? A dang e, Sia Thang Khek. Sia Khupi in Topa Jesu maw, na ciamteh un maw guai. Topa Jesu tuak mah maw, kibang maw? A dang e le guai. A ken nuam i om lai dia? Nakpi taka i lamet mate. Hih a Topa Jesu lian lo zong maw, a dang no i na lungsim uh hong sukha mahmah mate, na lungsim uh kitamzahna na ngak hun uh ci ni maw. Hi na, hih thu tuamtuam la tuamtuamte zong maw, hih leitung nate ci phial nei, tuate zong maw. Bang ci? UN. Ma an mahmah. A dang e. Khangno lam pawl om dia? Ei kimawl lam bang hileh, kimawl ding zing thai ciang bang hileh, deihtaka training in ah kilawp mahmah in kingaklah mahmah, kifit pian leng maw, cih dan khawng ngaklahna tuamtuam om e. A dang e om lai dia, khangno lam pawl, a nung lam pawl leh. Ke tua teng mate. Ok. Ke a khatna bang, Topa Jesu mate, tua khit ciangin a nihna pen Zuen ahi na. A nihna pen Zuen. Tua khit ciangin a, hiah khangnote bang hileh pen mate, in ah a kimawl ding uh tak ciangin mate, kithai ning in ah tua pen lawp mahmah a ngaklahna uh ci ni maw. Ok. Tua leh tua nakpi takin lamen in ah i ngak pen mate, ei i ngak ci ni maw. In ah ei i ngak pen in ah tua i ngak hun sungin ah, ci ve maw, i ngak hun sungin ah, in ah tua i ngak Zuen ahi zongin ah, i hih kimawlnate ahi zongin ah, tuate in ah i lungsim hong zo zaw hi lo in ah mate, tua vante in ah hi lo zaw in ah, tua i ngak hun sungah i lungsim puakzia pen tua pen nakpi takin ah thupi hi ci. Tua khit ciangin ah hih tua i ngak laitakin ah bang hong gen nuam hiam cih leh, bang gen nuam a leh, Topa tungah na ki-ap siang sitset ci mate, tengah sitset cih lian mate, tua thupi sa ngei ken. In ah Topa tungah na ki-ap siang sitset theih nadingin thu ngen in ci mate. In ah tua Zuen ahi zongin ah, Topa Jesu hong pai kik ding ahi zongin ah mate, in ah i ngak laitakin ah pen Topa tungah i pumpi nuntakna khempeuh mate, i ki-ap sitset theih nadingin ah tua pen thu nget ding kisam hi ci. Tua sin nuam hang ei maw. Tua khit ciangin ah Pasian hoihsak hun, ke gua hih thupi sa ngei ken. Hih tengah kua tangthu tawh gen hiam cih leh, Daniel a lian 9 sungah mate, kal 70, tua khit ciangin ah Abraham le Sarah te i nupa zong gen ei gua hih lesson sungin ah maw. Ke hih tengah hih Pasian hoihsak hun cihna sungah ngakna tawh kisai nam guk hong pia mate, hong simkhia ning maw ken. Khatna ah, ngakna in i lunggulhna tampi hong hepkhiatsak hi. Maw, hong hepkhiatsak in ah Pasian kiang hong tun kik zaw hi ci mate. Khatna, i ngakna in ah, Pasian hun i ngakna in ah i lunggulh, ei mihing i lunggulh ci ni maw, ei zenna i puk theih nading ahi zongin ah i lunggulh tampi tak hong hepkhiatsak in ah Pasian kiang hong tun kik ci ni maw, Pasian tawh hong kinaisak zaw hi ci. A nihna ah, eima tat le hekna lunggulhna teng a kitelcian zaw in hong musak thei hi ci maw. Tua khit ciangin ah a thumna ah, ngakna in ah thuakhatna le khalam thakhauhna hong guan hi. A lina ah, khalam thahat theih nang upna le muanna hong guan hi. A ngana ah, eite theih zawh loh munte ah Pasian in thu tuamtuam tawh na semsak thei hi. A gukna ah, ngakna ding a hang thu bel thei zo vet kei ni in, upna tawh bangci kalsuan ding hi mai mate, kalsuan ding hi hang cih upna hong guan hi ci. Ke tua leh hih Abraham le Sarah te i nupa tunga i Pasian i hoihsak hun mate, Pasian i hun themci khat a gen cian nuam i om dia? Nih bang pia dektak ing ei. Ke, hih amau bang a teek khit a guai khit nung vua ta nei pan mate, Pasian in pia pah thei, pia pah thei lua mate. Pia pah thei dia guai. Kei bang pia pah thei lo hinte a ci nuam kai ve. Hih zah ta ngaksak sese cia maw. Tua Abraham te nupa tawh kisai mate, guai dai lo mahmah hang. La khat sa phot ding hiam? Ke gen suk gawm ni maw? Ke Sia Thang ke gensak dih ni tua. A nung lam pan zong na kiging leu cin maw, ken ci suk ziauziau ding ke aw. Hih Pasian hoihsak hun tawh kisai mate, Pasian i hoihsak hun tawh kisai ina hih Abraham le Sarah te i nupa i tangthu te maw, tua tungtawn ina Pasian hoihsak hun i nang i muhzia ci ni maw, amau i tangthu zia mahmah i zong ina maw. Kei ngaihsutna bel hih tua i sin mate lungduaina, ngakzawhna, a kisapna, a genna i diam cing. Bang hiam cih leh, Abraham ten hih tanvei a ngak pen Pasian in ah amau a sinna zong ahi ding uh mah ing maw. Pasian um takpi maw, Pasian thugen, pum um takpi maw, um takpi lo cih amau cihtakna a sinna ahi ding uh mah ing e. Ok, lungdam hang e le a dang e. Gen ziahziah ni maw, guai lesson hun pen thungaih hun hi lo ina, bang ci ding maw, kikup hun maw, kikup hun a nei ni maw, thungaih hun hi le bel. I mut khong cim ding mate, zani taka i vakna khong ngaihsun kha dihdih leng pen nawngkai dei cia maw, ina kikum gawp ngeingai ni maw. A dang e gen, a gen nuam om lai dia niang. I up hun loh laitak, i up nawn loh, i lamet nawn loh cianga hong tung pan pen i ngak ina, i en ngak ina tua Abraham le, Abraham te nupa ina a ngak uh pen, a ta uh a ngak uh pen amau a neih huna a neih hileh pen a ngak hi lo in, neih zong hun nawn lo, a hun bei khin ta. Tua pen lamet hun nawn lopi a ngak hi ina, tua lungduaina kisam hi. Ngak limlim pen haksa hi maw. I ngak i cih nak le haksa limlim. Tua hi ina tua pen haksatna i cih deuh cianga bang om hiam cih leh, ei lamet huna hong pai pen i ngak zenzen hang, i lamet huna hong pai pen haksa hi nai lo. A ngak khempeuh maw. A hang a hi thei lo dinmun ciang hong tun khit cianga i thuakte ta i ngak pen tua pen haksat huna ngak hi ina, tua pen lungduaina kisam hi. Tua maw. Tua hi in tua lungduaina i cih pen Kha Siangtho gah hi in, bang hiam cih leh Kha Siangtho gah i cihna lungduaina, thuakzawhna ci ni. Tua thuakzawhna lungduaina i cih pen haksa mahmah ina, kei bang kimawl khawng ciang Kha Siangtho gah pen nei lo pahpah thei ka hih cianga kimawl lo zaw ding, bawlung khawng sui lo zaw ding cih dan a ut kai ve kei maw. Tua hi in Kha Siangtho gah i neih nanga pen lungduaina thuakte tana kisam hi maw. Tua dan tawm khat gen pong ni. A dang e a gen beh nuam i om lai dia guai. Khuia Sia Thu Mung kam khat kam nih gensak pah ni mate. A dangte, Lungdam ei. I tukal i sinna Sunday le Monday. Kei bang a vekpi a gawm leng kam nih khawng suah ziauziau hi in maw. Dal guk dal sagih a pha khang. Ein. Hih tengah Sunday sinna i et tak ciangin ah tom kaih lehang, ngak cih tak ciangin ah i ngakte lam kimitsuan hi. Mate, i ngak, bus i ngak leh lam pan hong pai dei leh hih lam bekbek en den kei maw. Second 10 hal ai tam maw, kei bang bus ngak leng en den kei kai ve, pai dek hiam. Den kei. I ngak leh i ngakte lam kimitsuan hi. Tua ciangin en bang ngak i hiam mate, tua i ngak pen i mitsuan mah hiam. Ciangin ah hih tua Monday ni-a i et teh Pasian ama hoihsak hun ciangin na hong sem hi ci ziau ni maw. Jesu hong suah ding pen leitung a kibawl ma kigel khin hi napi-in, i Lai Siangtho tangthu siamte ciapteh dan hileh Kum 4000 teh hong pai pan ahi ve. Leitung pian ma kigel pen kum 4000 a sawt ciang hong suaksuk pan. Tu zong hong kum kik ding a ci pen kum 2000 val ta. I nang kum nai lo. I ngak a le i mitsuan hiam? Tua ahih manin hih tengah zong Abraham te thu i tel mahmah ding gen in, a bangci a pia pah lel lo hiam? A teek khit ngak sese hiam? A teek khit ngak banah tua hong pia ding hi a cih khit zong mate, a sapkhiat khit zong kum bangzah hi a sawt? A kum hon khat mai ve maw? Tua ahih cianga ei nuntakna zong Pasian in ama hoihsak hun khat a seh om ding hi cih tawh i ngak zawh ding, i thuak siam ding mate. I ngetnget khat om ding ve maw? I lamet mahmah khat om ding, tua pen ngah thei nai lo ding. I ngah thei nai kei e, Pasian kia ding hoih a sak penpen hun khat om hi ci ei cih tua phawk kawm lehang i tawldam ding, i ngak dan mate. Tua hi kei leh pen bang hang tu tanvei, bus bang ngak, bang hang tu tanvei pai lo a le ci-in i heh suak kei e maw? Tua ahih manin ah Topa'n hoih a sak hun khat, kia ding a seh khat om ding hi mate. Tua ahih cianga khat veivei bus khawng i ngak ciang ngak zo lo in kitaisan thei in mate, i taisan khak loh ding thupi sa ngei ken. Ngak zo lo a taisan. Tua teng gen pak ni. A dang e, a gen nuam om lai dia, lungdam ei sia. Kei tawh le hih ngak cih tawh kisai mate. Ina Pasian hun hoihsak hun ngak i cih pen guai en gentehna bang i na khat ngak ci ni maw? Ina ngak ina tua pen a hun hong tun ding pen theihkhol theihna mate kihel nai zong ina cih bang om thei tam? Om thei dia tua bang. Topa Jesu lian bang bel theikhol ding hi ci maw Peter in. A ni a nai ahi lo hanga maw, a hun huam bel thei ding hi ci. Tun Topa Jesu hong pai kuan ciang bang mate ina i gak kidona hong tuam ding, tua thusia lamsia, thusia laisia tampi tak om ding ci. Tua tawh bang ci deuh maw i kitheikhol thei zaw deuh i a ni lian i theih lo hanga kigal ginna ci ni maw, tua dan om theihna. Tua le hih i leitung haksatna ci pan ni maw, i lungkhamnate tua dana i ngak ci ni, i lunggulhna i ngak khat pen tua dana i theihkhol theihna mate a om thei tam? I bus dena siapa gen dana mate bus bang i ngak laitak minute tua za ngak khinta ci leng hong tung kuan tante cih i theihkholh dan, i ngaihsut kholh theih dana mate. Om thei dia. Sia ci dektak ing ei. Om thei mah ding, bang hiam cih leh Abraham le Sarah te bangin ah nana ngak uh in ah Pasian zong ciam. Abraham bangin ah a ciam Pasian i aw thei zong tel mai dan hi tuak ahi ve, Pasian aw a cih pen. Tua kawmkal ah aman pen Abraham lian in ngak zo la leh maw, ahi zongin a zi Sarah in na ngak zo lo. Cih ciang bek hi kei hi leh bel i ngakna bel a zia tong khat bel Abraham bangin Pasian aw thei tekte na ngak tiuteu kha in lamen ing. Tua ciang ei zong i ngak khat pen bel Pasian hong ciam ahihna kal le Abraham in zong Isaac a ngak khial kha phial zong Isaac ngah kha veve ahih manin ei zong i ngak khat peuh bel ngah ding cih pen Lai Siangtho tungtawnin kihilna om sa ing ei. Nakpi takin lungdam ei le, guai a dang gen beh nop om lai dia tua tawh kisai. Sia Khup in denin khat vei gen khin sia, nang gen masa. Nang gen khin ciang amah. Gen veve ding, gen veve ding. Tua pen Sunday le Monday hi mante. Sunday le Monday kai kawm le. Guai ngakna pen ei teng zong a UN ngak hi mawk hang mante. Aina UN ngak hi na ka lungsim a, Hih tengah direct a hong tungte bel thu khat hi in ah, hih dan a ngaihsun leng India, Delhi a UN ngakte le hih taka ngakte bang pen Delhi a ngak leng sawt zaw kha ding hi. Bang hang hiam cih leh nasep tawm in ah, khuahun pen sia mahmah, a sat laitaka sa mahmah, a vuah hunte vot mahmah, a sat hanga mi tampi si, a vuah hunte a mi tampi si, kum tua zah ngak khin ing cih pen a kisimsim ding ahi ve maw. Hih tengah bel Pasian hun a tawh nasep kawma kingak in ah phalbi tuk le khal zong om lo in ah nuam kisa dipdep in ah. Tu laitak lawmte kiangah ciamnuihna ka gen pen bang hiam cih leh, i UN hong kinawhsak in ci in ah, hiah UN zumpi a tapeih mauh ding mate. Lungphona va nei ni cih leh tua bangin ah ei mi teng va zawn leng maw, ken off ngah lo ci ziau lai ding hi a ngei maw. I nasep le i UN pen koi thupisak zaw hiam cih maw, ngakna in ah. Hih taka ka gen nopna bang om hiam cih leh, khat veivei ciangin ah ngakna picing taka i ngak nadingin ah Pasian zia i theih masak kul e maw. Pasian a dingin ah zani pen, kum tua zah pen amah zani bang bek hi a, i Pasian in ah na khempeuh gel a, nang le kei a dinga zong hong gelsak. Dena i cih mah bangin ah, UN zong pen hih tengah kum tam i ngakna pen ka hun mawk bei i cih hangin ah, Pasian phawka a omte maw, hih teng pana picing taka Pasian tawh kimu in ah gam thumna buai nawn lo. Sabbath off te zong pawlpi beel in ah nuamtaka om. Hih tengah kum khat khawng om in ah nuamtaka a paiten phawk nawn lo. Amau i a tuih cung teng bang khat nawn lo in ah Pasian tawh kigamla in ah a mang tampi tak om ding e maw. Hih taka ngakna ah bang hiam cih leh, a khatna bang hiam cih leh, i ngakna in i lunggulhna tampi hong hepkhiatsak in Pasian kiang hong tun kiksak zaw hi maw. Khat veivei ciangin ah gam thumna i cian a nopsakna teng i cih sam hang hih tengah Pasian i muhna pen bang hiam cih leh, a hua taka i lunggulhna teng pen paihkhiat, pawlkhat i paihkhiat mah kul veve maw, zong kipaikhia. A nihna, ngakna in eima tat le hekna, lunggulhna teng a kitel cian zaw in hong musak thei hi. A thumna, ngakna mah in thuakkhatna le khalam thakhauhna hong guan hi. Maw, tua thuakzawhna pen kisam peuhmah. A tua in ah ei hong picingsak dingin ah Pasian tawh a kinai zaw ding hi mawk. Jesu tu donga hong pai lohna pen tuni in ah nang le kei bek tham lo in ah, thuakzawhna bek tham lo in ah, mi tampi takin ah noptuamna, amah tawh kizopna ngah ding. Mi picing khat in ah a thuakzawhna tungtawn ah mi tampi takin ah nopna ngah ding cih dan in ah, hih Pasian timing a ngakna pen mihing zia in ah ngaihsun leng bel thuak hak mahmah ahi hangin ah, i ngakna tungtawn in ah picinna le lawhcinna tampi tak hih tekah i ngahna tua gen nuam i ngei, lungdam. Belap. Sia Khup Pi. Pasian hoihsak hun i cih pen a hong gen leng, Pasian hoihsak hun i cih hun pen a pongman nawn loh hun, i lamet a bei hun pen Pasian hoihsak hun hi. Lazarus a phot a, ni thum ciangin phong le pen, hih pen ni, a pongman hi zong a thokik thei mah hi cih pen mihingte upna pan om in, a ni li cianga phot sese pen cikmah a piang ngei lo, a hi thei ngei lo ding khat, a muatta ding khat pen a phot cianga hih pen Pasian nasepna kilang phadeuh. Tua ciang hih Abraham le Sarah zong amau Pasian kamciam ngak zo loin amau hoihsak khat tawh na hih mawk in ah a upmawh hun cianga, tua pen a nasemnu tawh a om cianga piang thei lo. Tua pen Pasian in ngak cih cianga teek ta mah le guai ta mah le ngakte ta in ah tua pen hi thei kente mihing lampang i cih khit cianga i ngak zawhna pen, tua pen Pasian hoihsak hun hi. Bang hang hiam cih leh tua ma khawngin na pia lel le pen, aw hih pen a normal hi, Pasian sep hi tuan kei, a pongman a pai ngei a pai hi kici ding in ah, tua pen mihing lampang hi thei nawn kente i cih ciang pen Pasian hoihsak hun hi. Tua pen ngakte ta ding hi cih khat gen ben nuam ing ei. Sia Cin Ngai na gen nop om hia nang? Om nai lo maw? Kei a dang e, tua hi, tua i sinna tawh kisai maw le, i dot nop ahi zongin a kikuppih nop om dia? Om kei, om dia guai. Ya, siapa khat dong in cei. Zakim tek ni mate, tangvalte, nungakte. Pasian muang ding ci ding in ah. Zong lo ding maw. Kei tua tawh kisai a dawng nuam om dia, siapa dotna. Sia Daniel dawngsak ni, ama nuih dan heuhau khat lawp tuak lua. Hi dan kei ka lawp nam hi baw. Guai, nungak i cite a ngak pawl hi mate. Nungakte nong zong khe mawk le bel dik het lo ding ci le, nungakte na ngak kai ve, tuate thunget hat mahmah ding maw, nungakte ngak ngak leute a kilawm khat pen hong lut cauh mai ding ai ve. Ci zenzen. En, hih vai pen Pasian in ah mihing hong gelsakna hi in ah, a kilawm khat pen, nungak tangval i cih mah banga pasal in bel i zon hun zong a om mah ve, a om veve mah hi mate. Topa nong pia inteh cih peuh tawh i ngak hithiat ding hi lo in ah. Ahi hang, mihing bel ngak hithiat cih om thei lo e maw. Pasian kiangah ap leng, i kikhopna bek a ahi zongin ah, i nasepna bek a ahi zongin Pasian in a kilawm khat pen hong pia lel ding hi ei. Maw, eimah i va zon tangtang, zan kim khawngah i va zon gawp le bel a hoih mu khol lo lai ding hi ve maw, tangvalte bang pen. Biakinn khawngah zong i zon kul e maw. A tua mah va zong tangtang ding hi lo in ah, biakinn khawngah a omsate pan a kizong leng zong a kimu luai ve maw. Zon tangtang kul lo. Pasian maipha zong ding in ah tua tak pan mah, tuate numeite zong bel i cih mah bang a tua mah zon hi lo in ah, amah i Pasian huang sungah kizong leng, ci mai ni maw. Tua bel thupi sa ngei ken, bang hang hiam cih leh pawlpi kibang mate, bek tham lo in ah biakna, a diakdiak a biakna, biakna dang khawng tawh bang hi leh piatana a tam ding dan hi maw. Tuate Topa in ah a hat mahmah missionary dingah hong tuam piak ngiat ahih kei leh bel, biakna religion dang liang bang pen hi masa lo ding ahih teh, i zonna zong pen, i zon dan le i zonna mun zong kisai mahmah in ah um ing ei, lungdam. A dang e, tua tawh kisai gen ben om mai de guai. Tua le ken kong dawm nat khop maw. Tua tawh kisai tua nupa nungak tangvalte bang ci ni maw, tua in ah kitenna, ki-itna, kingaihna tawh kisai bang le guai. Ei pawl bek cih theih khawng om ding maw le. Kei bang muh dandan hi mai lo ding hiam khawng ci nuam e maw. En a pom maw guai. Hi lel lo ding hiam. Mare. Ei hia pa si ken zong gen nuam ei, tua tawh kisai a lawp zong hin ci mah zong. Tua tawh kisai bel Sia Khuppi dotna zong bel thuk ngeungau maw, kei mate zong se lo dingin thu ngen ngen ding cih pen piang thei khin sam kei, zong ding ngen ding. Tua ciang tua ei pawl lian bek cih bel ei tunga om sa ing. Tun i sai zawh ngap loh ding khawng zong i neih le zong tua bel khelhnapi khat hi thei maw. In ei bangci dia, ei sai zawh ngap le ei ngah zawh ngap ciang khat i zona le zong a dang zong leng bel hoih pen ding ahi ve maw. In tua i kia le lah ei pawl sung khawng mah ci dan zong om sa ing. Tua ciang dena ngakna tawh kisai pen tampi tak kigen khin in ah, hih ngakna tawh kisai a kei muh dan bel a thupi penpen ah mate, lungduaina le cihtakna tua i neih ding hong hilh leh kilawm sa ing. Na khat peuhpeuh i lungduai lo a i cihtak loh ciang mate, i lungke ziauziau in ah, a hoih dingpi khat zong hoih zo lo thei mate. Tua ahih manin ah, Pasian kiangah i nget a le zong i ngah dong mah i lungkimsak pah ding e maw. In tua dan hi in ah tua zi neih le pasal neih lamsang ah bel i numeite'n pen hong kihel mengmeng nading thu ngen din, pasalte'n i pattah zawh ding thu ngen leng tua bang a ci tam maw? Ok, lungdam ei leh. Sia Cin Ngaih lang ding ta teh. Tu zo nawn lo maw sia? A nung pan ngai leng zong zang dop sa mai ing kei bang. Hih ngak i cih bel, tutu na ngak cih khawng, ngak i cihna sung vangliatna om maw? Kei ngaihsutna bang hiam cih leh, na khat limlim i ngak tak ciang na, lungmuangna zong a om ding e maw? Tua ciang na, dena Sia Khup-pi cih dan bel kei va sang thei lo e. Thu ngen ngen ding na, bangmah sem lo ding cih bel a ngak a sim lo pawl e maw? Ina hih ngak a cihna, tampi tak thu a om ina maw? Tua lai-ah, lungmuangsak, tua ciang na, hong lawpsak ci ni ei. Tua om cihna ken gen nuam ing ei. Hello. Ken, kei muhna bel na khat maw? Ken zong tu dong ciang bel zi nei nai keng ina ka muhna khangnote relationship khat i pat ding ciang ina Pasian kiang ap leng maw? Pasian in ei a i kei a le pen a man mawng khenkhia lele. Khitui naptui tawh i om, tawmvei cik i om hang maw? A sawtna ciang ei a ding a hoih zaw na hi se maw? Tua zong i theih ding. Halleluiah. A dang e gen na pom lai dia, thupi tektek e, guai nuam tektek e. Ngakna tawh kisai gengenna le i letsem a nawl bang tung dekdek ta hangin. A khatna tua nungak tangval ta tawh kisai bel Lai Siangtho hilh dan hi leh ci ni mate. Pawlte bangin a hakkol kibang lo ci khawng zong na gen in, Abrahamte a tapate en suk le amau koi dana na zong hiam ci pen muh ding tampi a maite tampi gen nawn kei ni. In, ngak cih ciangin ah, thu ngenngen a mawk ngak ding maw ci hin. A ngah zong om ding, mi kim a ding hi lo ding hi cih tua tawh dawng nuam ing. Mi kim in, mi kim a ding ah tutsa ngakngak, thu ngetnget tawh piang lo ding hi, tua manah Kawlte na bang ci a le, yong le yong, khong le khong a ci dan mate. Tua dan zong kisam hi. Tua ciangah i ngakna a thupi in bang hiam cih leh, pum ngak a le pen ngak hak lo ding ciangah, bang hiam khat hih kawm a i ngak kul le a gentehna in ah, tuhun ciang bel mi kim in phone kinei in, nidang khawng le Kawlgam khawng ci mai ni. Na khat peuh bus ahi zong mate, i khualzin i ngakna, laibu khat sim kawm a ngak leng pen sawt la lo in mate, ci-in ah naih cing baih se le. Tua hi ciangah pum ngak sangin ah mate, bang hiam khat hih kawm in ngak leng pen bel i ngak dan nuam zaw tham ding hi, tawldam zaw ding hi cih gen nuam ing ei. Ok. Nakpi takin a lungdam ei mate. Hi na ke ngakna hong muh theih pilna. Tua en leuleu ni maw, ke hih tengah kua tangthu hong pia hiam cih leh, David i tangthu mate. Hi na David pen kumpi a suah nadingin mate, a nuntak nadingin ah bangci kum tampi bum a sa hi ci mate. Hi na David pen a nuntak nadingin ah, kum tampi bum a sa hi. Hi na ama i nuntak zia pen, Saul in thah dingin delh mate. Saul in thah dingin delh, hi na Saul in thah dingah a delh David in ah mate, pen Saul a thah kik theih nading pen hun tam ngah zaw mate. Ai na guai. Saul in ah David thah dingah delh mate, ahi zongin ah i David in ah Saul a thah nadingin ah hun tam ngah zaw maw. Hi na ke. Hih tengah, dotna khat kidong ni maw, guai, hih ama hih tengah lesson i hong dot maw. Bang hangin ah David in Saul a thah ding nial hiam cih leh? Sia Thu Mung in ah Pasian ngak ci ei. A dang e khangno pawl. Bang hangin ah David in Saul a thah ding nial hiam ci mate, a thah ding hun tampi tak om mate, a tuithawl laksak tawh kici a teipi ahi zongin ah, a puan mong, a puan tualpi a mong atkhiatsak mate. Hi na hun tam mahmah ci ni maw. Hi na Kei tawh le bang hangin ah David in that nuam lo hiam, a thah ding nial hiam ci. A puan bang pen gen sok vin, a puan bang pen a atsak sangin a atsak loh ding pen thukim zaw lai ci mate. Ina tua zah ta hun hoih, hun awng tampi tak ngaina bang hang that suk ziau lel lo hiam? A galtai zong bei ding hi pah lel a maw. A dang ci ni kei ni na. Khatna ah bang hiam cih leh Pasian sathau nilh pen a man sukha nuam lo maw. Tete, hua a nungzuite na a thah nading chance om lua e maw. Hih pen Pasian in a khuainzi hong piak ding hi kha ding hi. Tun that leteh na galpa zo, kumpi a suak pah hi teh ci a, ahih hanga amah in a Pasian i sathau nilhsa pen amah in a khut lum nga nuam lo ci mai ni maw. Saul pen a man nga nuam lo in a, a tua Pasian zia, Pasian i lapsaite, Pasian pai hen, Pasian in, Pasian khut sunga ap. Tua mah banga Saul bang zong a thatpa e maw, tua Saul a tawpna a thatpa nangawn pen hong pai in a, Saul pen ka that hi, ka dawt lum hi a cih teh, ei nang Pasian sathau nilhpa dawt maw ci in a, a galkapte, mate a tangvalte thatsak pah. Ka cih teh Pasian sathau nilh a man zahtak ka cih nopna hi e maw. Khatna. Khe a dang e le gen nuam om lai de guai. Om nuam kei mate. Khe tua le hih David in a Saul thah nading hun tampi tak ngah mate, se le a thah lohna pen mate Pasian sathau nilhpa, Pasian sathau nilhpa mate sukha ken mate, amah i kisiat hun hong om lel ding hi mate. Pasian in a a suksiat ding, a kisia ding ahi a le mate, amah le amah in kisia lel ding hi, sukha kei in ci mate. Bang hang hiam cih leh hih tengah a nuai-ah i David in Saul a thah lohna pen ama gamtatna in a bangci Pasian upna taktak nei cihna hong lak hi ci ei. Tua David i nuntakna in maw, in a Pasian um taktak hi cihna hong lak maw. In a ke David in a pen hih ngakna hanga mate muh theih pilna hi in a, hih ama ngakna hangin a mate, in a a kha mit tawh ci se ni maw, a kha mit tawh Pasian in a sem ding hi mate, Pasian in sem thei ding hi, Pasian in sem ding hi ci a muhkholhna tawh pen bangci Pasian i sathau nilhpa ci ni maw, Saul pen sukha vet lo, su nuam lo ci ni maw, that nuam lo. In a ke tua khit ciangin a hiah mainawt buai, nawhtat buaina hi zaw, sorry, nawhtat buaina maw. Ke hih tengah Elijah tangthu hong pia in a, ke hih Elijah i nawhtat khialhna hang ci ni maw, tat khialhna hang pen i sia, Sia Thang ka gensak ni maw, a min mangngilh cip. Hih Elijah tangthu pen ni maw, hih tengah Elijah a tatkhialhna ci ni maw. A man mawh luatna khat suak ve maw. Tukal pen ken hih zan le zan hal na sim man vet lo maw? Ko ka lesson sim hun uh pen nitak hun ka bawl uh cianga bek sim man ina. Tua dawn na detail pak keng ei. Ok, lungdam ei leh. Hi na Elijah na tua i Baal kamsang bangza le guai? Khangno pawl. Bangza e? Bangza pak a le khangno pawl? I nai cing ding ahi guai. Tuat set a kisam dia. Bangza? 450, 450 mate. Ina, tuate tawh i thu ngen kidem in tuate zo ina, tuate kithat mate. Aina. Kithat sei maw, kithat ai maw. A kithatna guai, a kithat maina khangnote. Bang cia? Kithat mate. Ina tua a sih tak cianga kumpipa, kumpi kawl le tua laitakin ah. Kumpi kua hi pa ka le? Ahab. Tua in a theih tak ciangin ah mate. A theih tak ciangin ah bang ci, nang pa ka kamsang tua zang thahsak ngam maw, nang hanga si ci lungkim lo, nang zong kong that ding hi ci thu puak ahih manin ah Elijah pen bang ci, na lau mate, na lau in ah hih kumpipa tung pana a zakna sih ding. Tua pana mate Pasian i hun mate, Pasian i hoihsak hun, Pasian in ah ama zong mate Baal kamsang 450te mai-ah gualzawhna a piak mangngilh in ah ci maw. Hih tengah kamsangnu lai-atna thupi ka sak khat maw. In ah dawimangpa in ah Pasian mite tungah ci ni maw, uplahna, tua khit ciangin ah kimuanmawhna le lauthawkna lungsim ci ni maw, lauthawkna lungsim guan in ah Pasian mi tampi tak nungkiksak hi ci maw. In ah tua ahih manin ah Elijah in zong mate hangsan takin ah Pasian ompihna ngak hi le pen mate amah hun khia lo ding hi cih i bangci dia maw, amah i zakna tungtawn a mate lawmpa zong si nuam nai lo hi lo dia. In ah na kibukha mate, in ah na lauthawng kha ci ni maw. Ke tua khit ciangin ah hih tengah hih tengah mate i nawhtat luat ciangin ah bangci dinmun kikhial thei mahmah cih hong hilh hi ci maw. Hih Elijah nuntakna hih tawh kisai in ah hih tengah upna cih pen silpiak khat ahih teh hangin ah bangci kisin zek mate, cin zek le kepcin zek kul veve hi ci. In ah tua khit ciangin ah ke hih tawh kisai in ah hih buai luatna ci ni maw, manmawh luatna ci pak ni. In ah tawh kisai gen nop om dia guai. Kam khat kam nih tek. Abraham pen a buai luatna mate, Abraham te nupa buai luatna hang un ah, a ngaklah luatna hang un ah, a silanu tawh mate, Pasian in a kamciam loh nu khat tawh na omkhawm kha ci ni maw. Tua khat. Ok, ci ni le, hih ngakna sungah ci ni maw, Pasian lamen a i ngak hi thei laitakin ah mate, a beisa hun ah ci ni maw, ei mimal kidawng ni maw, tua pen a beisa hun ah mate, ei i buai luatna tawh mate, i sepkhak bang om hiam cih pen tua pen ei le ei kidong ni maw. In ah Pasian tungah tua i sepkhaknate tungtawn in ah mate Pasian tungah ki-ap in ah, Pasian tungah thu ngen ding in ah mawhnate kisik in ah Pasian ki-ap ni cih pen gen nuam pak ka ngei maw. Tua khit ciangin ah Topa sungah lungkim ding kisin ci ei leh guai. Late lian 37 a neu 1 pan a 8na ci ni maw. A neu 1na, migilote hangin bangci lungsosak ken mate, thuman lote hangin ah thuman loin a gamtate eng kei in mate. In tua khit ciangin ah a neu 5na ah Topa tungah na vaiteng ap lel in, aman hong sem ding hi mate, amah muang in. Tua khit ciangin ah a neu 7na, lungduai takin ah Topa ngak in mate. A neu 8na, hehna sinsona nusia inla, tuate in siatna bek mah hong tun ding hi ci mate. Guai, tua le hih tengah a neu 4na ci ni maw, a neu 4na in suak lehang, Topa sungah lungkim in, na deihna khempeuh hong pia ding hi. Ke guai, tua le hih Pasian sungah lungkim ding kisin ci ni. Tua le koi bangin ah Pasian sungah lungkim ding kisin thei ding i hiam cih kikumsuk leuleu ni le guai, kam khat kam nih a gen nuam i om dia. Hong ding ziauziau vung maw guai, gen nuam peuh mah leh. Ke. Pasian sungah lungkimna i cih pen bangci hiam cih leh muanna picing nuntakpihna hi ci ei maw, hih tengah khatvei sim lai ning maw. Pasian sungah lungkimna ci ni maw, Pasian sungah lungkimna i cihna muanna picing nuntakpihna hi ci ei maw. Tua khit ciangin ah Topa sungah lungkim ding kisinna bangci, thunget hun la inla, Hih thu teng nuntakpih theih nangin Pasian makaihna zongin mate, Pasian sungah lungkimna i ngah theih nadingin ah thu ngen ding mate, thunget hun la ding, Pasian tawh kiho hun la ding hi hang. Tua hileh i Pasian i makaihna ngah ding hi hang ci maw. Kei kua i tengah kikuppih, kup pen a pom lai dia. Timote nihna a lian 1 a neu 12na en leng, ka uppa ka thei a, ama tungah ka apsate tua ni dong hong kepsak zo ding hi cih ka um hi ci mate. Ina kei kua hih i lesson tawh mate haksatna hun sungah ngak cih tawh kisai, kikuppih nop don nop ahi zongin ah i gen beh nop kam khat kam nih om dia leh naupangte zong pai ta ei. Ina kong dotna pen, i nungak le tangvalte ina thu ngen ngen ina ngak cih pen hoih ding maw, ai keh ei sepna kisam zek ding maw cih khat tua kong dot ina. Tua i cihna Topa Jesu i ngakna ah, ei gamtat khuahek zia khat zong kisam zek lo ding hiam? Ama muh theih dingin mate Topa Jesu deihdan khat a nuntak zia khat kisam zek lo ding maw, ngak tawh senpi ding maw cih hi. Tua i cianga, nungak tangvalten zong mawk pum ngak lo ding, amau hong et theih zek dinga gamtat khuahek khat neih kul e maw. Tua mah banga Topa Jesu deihdan khat ei zong Jesu i ngakna ah ama deihdan, ama nun, deih nuntak zia khat, i nuntak zek khat kisam hi ci nuam hang ei. Ok, nakpi takin a lungdam ei mate, tu kal sungin i lesson pen, nakpi takin a thupi mate lungduai ding, haksat hun sungah mate, Pasian tua ki-ap ding mate, ina lungduai ding, itna nei ding cih, a tomin mate, nupi naupang ci se ding ina tuate na i theih ding ci ni maw. Ok, i tawpna dingin a Lai Siangtho hih tengah, hoih ka sak luat mahmah hi ina i simkhawm ngeingai ni maw. Mukim hang mate buai. Mukim hang mate. Ok. Philippi a lian 3 a neu 20 le 21, khat, nih, thum. Ahi zong. I Lai Siangtho simna le i lesson sinna tungtawn in khat ciat tan ding Topa'n thupha pia ta hen. Tu-in ah naupangte tung pan la le kam ngah ngai hi ni. Topa'n tuni ni siangtho in ah a ta hizah hong kaikhawm a, lungdamna nopsakna hun tak mai hong pia ahih manin ah lungdam hang. Tuni in ah maithak ci mai ni maw, maithakte zong kimu zel, Sabbath sung in ah maithak kimu, tua khit ciangin ah tuma off ngah thei lo maw, Pa Kapte, hiah Pa Khum Khante lawmta bang pen hong kiphawk mahmah, tuni hong kilang thei mai manin ah lungdam ung maw. Jesu min tawh muak ung. Sabbath ni pen a diakdiak in ah hong kingai phadiak a, Sabbath off pongman a ngah lote zong kha khat khat vei bek hong sawm leute maw, hong kilunggulh in ah hong kingai mahmah hi ci hong gen nuam ing. Kai le, tuni in ah Pasian thupha i pawlpi in ah i san ahi nau apna hun pha kinei zel ding hi maw. Tuni a nau ap ding pen Pa Tun Sian Kim le Nu Niang Hau Cin, Ci Cinte i ta maw. Hi in ah Tang Kap Sian Kip le Tang Khai Sian Mang a nih a ap ding hi hang maw. A mai hong pai ding maw le. Tang Kap Sian Kip pen November 11, 2020 hi in ah vai dangdang teng tawh biakinn hong tun lem lo ciangin ah ki-ap nai lo e maw. Hi in ah nute i lunggulhna tawh tuni in ah a unau un ki-ap ding hi maw. Hi in ah a u zaw pen Tang Kap Sian Kip, Tang Kap Sian Kip maw. Tua khit ciangin ah a nau zaw pen Tang Khai Sian Mang. Khai Sian Mang pen Makhai i min pua mate, Makhai phawk denna ci in ah Khai Sian Mang ci in ah kiphuak hi. Koi tu ken a neu zaw hong pom ding e. Kap Sian Kip pen hong kipom mawkmawk kei te maw, nang bel gilo lo ta, tei lo ta nei te maw. Kai le, tuni in ah hih tak ah bang om hiam cih leh, Topa in ah no na tate uh maw, Topa in ah hong kepsak in ah thu hong hilhsak ding a, amau i nuntakna ah daihna lianpi tung ding hi a cihna tungtawn ah tuni in ah biakinn ah tanote pen eite in ah a ap hi hang. Topa mai-ah maw, Tang Kap Sian Kip le Tang Khai Sian Mang apna nei ni maw. Thu ngen ni le. A siangtho a vanglian ka biak ka Topa, ka nuntakna cing lo tak vuah Topa Pasian na man nong ompih a, tuni in ah Topa Pasian hih leitung ah Adam le Eva tung panin ah thupha pia in ah hih leitung uk inla, ci le khahte tawh Topa hih leitungah hong dim un ci-a na thupha nong piaknate tungtawn in ah Topa, nupa nangmah in nong gelsakna, Nau Kim le Ci Cinte tung panin ah Topa Pasian na man thupha lianpite nong musak a, aw ka Pasian, tuni in ah Kap Sian Kip le Tang Khai Sian Mangte tuni in ah a thakin ah hih kha thakte in a mel mu thei ka hih manin ah Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw ka Pasian, tuni in ah hih tate nangmah hong piak hi a, sum le pai tawh, neih le lam tawh Topa teh theih loh nangmah thupha a lian penpen ahih manin ah Topa Pasian nangmah tungah Topa Pasian kong ap kik uh hi. Nangman thu nong hilhsak ciangin ah Topa hih tanote i nuntakna daihna lianpi tung ding a, kilemna le nopsaknate tung ding a, leitung pilna vantung pilna hong pia thei ka Pasian nangmah na hi. Tuni in ah Kap Sian Kip le Khai Sian Mangte Topa Pasian nangmah khut sungah kong ap hi. Na minthanna in ah Topa na man hong zatsak ta in. Hih tano nih, hih unaute in ah Topa Pasian tuni in ah Nau Kim le Ci Cinte i ki-itna a khangsak leh, hih tanote in ah nangmah tungah lungdam thu a kohna bulpi uh ahih nangin ah cidamna, pilna, cimna, thumanna, citaknate nangman hong piaksak a, hih tanote tungtawn in ah a innkuan uh mailam hunte a lametnate uh hing in ah Topa Pasian, tanote in ah veilam taklam pial lo in ah Topa Pasian nangmah mitsuan tanote hi a, nangman na kep a na makaihna in ah nangmah khut sungah kong ap hi. Ka Pasian, na minthanna in ah na tanote hong zatsak in. Jesu min tawh nangmah khut kuang muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang i leh. Ya, certificate. Koi le, koi le, Kap Sian Kip. Lungdam hang i leh. Mai hun se nang nei pak ning. Mai kal ciangin ah hun uh kong sepsak dingin ah Lia Cingcing hi ding a, gamdang tangthu hong gensak dingin ah Tang Sing No. Pasian min phat nang neisak dingin ah Nu Nuam Lek, Pa Si Ke Mang Zi maw. Tua ciangin ah lesen hong makaihsak dingin ah Sia Khup Pi, tua teng hi inteh. Ute naute, pawlpi mite koma ciat dam kim tekin a biakinn nong zuat man un ah Topa min phat masa hang ei guai, kikhawm thei teng a thakin Topa in Sabbath thupha namkim teng buaksuk kim ciat ta hen. Tuni biakpiakna nuam ei guai, hong kikhawm mimal, mi thak tawh, mi lui tawh. Tu-in hunpi kipan nuam ta hi manin ah Topa in siangtho sung a om hi ci Topa in phatna sakhawm hi ni. Topa in siangtho sung om hi. Topa in siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un, a mai-ah dai dide in om ta un, a mai-ah. Amen. Din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa, hong bawlpa na hi a, hong tankhiapa na hi. Tuni-in ah nong bawlna le nong tatkhiatna phawkna in na Sabbath ni siangtho in ah Topa na tanote hong paikhawm hi ung. Ka Pasian, ka hihna bangbang un ah hong pai hi ung. Nangman hong sang in, na minthanna hong zatsak in. Ka hunte uh a bul a lai a tawp dong nangman hong ompih a, nong zat a, nangman nong makaihna Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Amen. Happy Sabbath. Lungdam hang ei mete. Pasian thupha tawh i vekin kimu kik thei ngeingai. Tua bek tham loh, i muh mengmeng loh nudonte bang tu kum sung, nung kum zong mu kha lo hi lai. Kei tektek bang maw. Kimu loh sawt peuhmah in lungdam peuhmah hang ei. Amau hong kikhop ciang i biakinn bang dim tuam e. Nop lungdam huai peuhmah ei. Tate tuni-in ah Sabbath ni, hih tak tengah ZAC biakinn Siamili in ah ka khatvei kikhopna hi cih khawng, hong kikhawm cil khawng i om khak leh hehpihna tawh na tutmun uh pan hong ding unla. Ka khuadakdak le bel lawmte pa le maithak bel ka mu om khol kei in. Lungdam veve hang ei, mi lui vive. A lui cih taka lui vive hi hang in Topa thupha ci ni. In la makaite makaihna tawh, I hunte kipan to hi ni. Ngai in ka kha aw, ci Topa min phatna. Sawtvei khuamial itna khuavak sakin Topa min phatna i din lamin a nei khawm hi ni. Ngai in ka kha aw, vantung mi lasakna, leitung lungdam tuipi tung zong thang hi. Ngak lo zak ziam, a on na hoi muai bel hi. Ning kikhel mawk i telna thu gen hi. Thuciam a cing khang vantung mihingte in a aw zang lo pua in la sa uh hi. Nitak ka pa zingsang ciang lungdam sak hi. Sawtvei khuamial itna khuavak sak hi. La aw zak ciang mailam mawtin i pai hi. Lungkham a gim te aw hong pai un ci. Khuamial sungah Topa Jesu kiko hi. Vantung inn lam pilna thupha aw hi. Thuciam a cing khang vantung mihingte in a aw zang lo pua in la sa uh hi. Nitak ka pa zingsang ciang lungdam sak hi. Sawtvei khuamial itna khuavak sak hi. Gamlapi ah nitak singlong ding bangin leitung tuitung ah Jesu aw ging hi. Tu then tham lo a van lelpi tampi in tu cing Topa aw na kiang kong pai hi. Thuciam a cing khang vantung mihingte in a aw zang lo pua in la sa uh hi. Nitak ka pa zingsang ciang lungdam sak hi. Sawtvei khuamial itna khuavak sak hi. Tu laitakin lungkham a sawt hangin ah khuamial kheng leng nuamna khuavak ding hi. A gimte zui na lam a bei ciangin ah Kha Siangtho mang ding khang gam tung ding hi. Thuciamna cing khang vantung mihingte in a aw zang lo pua in la sa uh hi. Nitak ka pa zingsang ciang lungdam sak hi. Sawtvei khuamial itna khuavak sak hi. A thei teng khuk ding thuanna nei khawm ni. Thungetna nei khawm ni. Vantung kong biak uh Pa Pasian, nangma hehpihna maipha na tate nong ngahsak lai-a cidamnate hong pia bek lo in ah, tuni-in nangma biakbuk sungah nangma min phat khawm ding, nangma hoihnate kikum khawm dingin na tate nong kaihtuah ka lung uh a dam hi. Na minthanna, hoihna, na vangliatnate hong kiphat semsem ta hen. Kong paipih uh, kong kiluipih kilawm lohnate khempeuh nangmah in mawhmaina hong pia inla, tuni-in kong biakpiaknate uh a namtui biakpiakna, a santhamcing biakpiakna nangma thupha sanna hong hisak ta in. Pa Pasian, lungkhamna sinkhamna tuamtuam tawh hong pai zong om kha ding ka hih manun, ka lungkhamna ka sinkhamnate uh lungnop tawldamna tawh hong laihsak in. Pumpi sung damlohna, ngaplohna tuamtuam tawh zong pai om kha thei ding hi ung. Topa, nangmah lawnna ngah ngiat in, pumpi cidam kha cidamnate ngah in ah, nangmah sungah a nuamsa a tawldamna tate hong hisak ta in. O Pa Pasian, tuni in ah na Kha Siangtho ko mimal khat ciat hong hopih inla, hong lawng inla, a lamdangin nangmah hopihna ngah in, tawldamna taktak ngah in, nangmah tawh kimusa in i lam a zuan ngiat dingin kong biakpiakna tawh a man nei ngiat in Kha Siangtho in hong hopih in hong puahpha ta in. Pa Pasian, tuni in kong biakpiaknate sungah, o, nangmah ompihna ngahsak inla, a lamdang nangmah sungah lametna thak ka ngahna hong hisak ta in. O, tuni in Topa, biakpiaknate ka kihansuahnate ka kipat ma-in Topa aw, kong ngetnop, kong thumnop tampite uh om a, tuate sung panin ah ka gam a ding uh, Kawlgam a ding zong thu kong ngetsak kik uh hi. Ka Kawlgam uh hong ensuk in, ka Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng inla, makai hoih, kumpi hoihte hong om mengmeng thei in nangman vaihawmsak ta in. A diakin ka Zogam uh zong nangman hong cidamsak kik in. Suakta takin khualzin in ah sangkai nangmah hong bia in nasem silbawl kawm theih nadingun ka gam hong kepbitsak inla, makai tuamtuam, kipawlna tuamtuamte hong hopihsak inla, hong thuhilhsak inla, unau laigui zong ka hihnate uh thakin phawk in ah, o, ka Zogam uh cidamin nangmah hoihnate thakin musak ta in. Pa Pasian, Kawlgam sungah om ka it ka ngaih uh, ka pawlpi mite uh, innkuanpih, nu le pa, unau sanggamte hong kepbitsak in. Vanmante khangin gal le sa tawh kidim hi mah leh, nangma kepna sungah suahtaknate ngah in, nangma sungah nuamsa in, ne ding dawn ding kitatsam lo in nangma thupha sang na tate hisak inla, mimal nuntakna bek hi lo nong piaksa thupha, inn le lo, neih le lamte hong na kepbitsak ta in. O Pa Pasian, hih Malaysia gam le Topa, Malaysia gam a uk kumpite ading thu ngetsak ung. Hih Malaysia gam mahmah thupha ngah gam hisak ngiat ta in. A uk kumpi thunei ulian makai khempeuh thupha hong piaksak inla, itna, hehpihna, deihsakna, thukhualnate hong nei in ah, ko gamdang mite le gambel mite hong khual ngiat in. O, kote adingin ah Topa, hih gam in nangma thupha ka sanna uh, sumnu sumpa ka lamna uh, o, damlote in damna ka ngahna uh, Pa Pasian, suakta takin nangmah kong biak theihna gam hisak tawntung inla, makai thunei ulian kumpite lungduaina, nunnemna, thukhualnate, cinna siamnate hong piaksak in. O Pa Pasian, kumpi zato tuamtuam ahi zong, kipawlna, NGO zato tuamtuamte ah Topa, a sem siavuan siamahte hong thupha hong piaksak semsem inla, itna tak tawh, Topa, deihsakna tak tawh hong kem, hong khoih, hong bawl in ah, amaute hangin ah damlo tampi takte in damna ngah in, nangmah hoihna ka muhna hong hisak ta in. Pa Pasian, kipawlna makai tuamtuam ahi, UN zum a nasem ulian makai tuamtuamte ahi zongin, community zum a nasem ulian makai tuamtuamte hong thupha hong piaksak in. Ki-itna, kilemna, kipumkhatna, kithutuahna hong piaksak in. Amaute hangin damlote damna ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep ngah in. O Pa Pasian, nangmah hoihna ka muhna uh ahi dingin ah, hih makaite hong zatsak in, thupha hong piaksak inla, lungduaina, lungnemnate, o, thukhualnate, cidam ludamnate hong piaksak ta in. Pa Pasian, nangmah kong biak nadingin hih sangin ah biakinn a golzaw le mun lemzaw ka lunggulh hi. Pa aw, nangmah awina phalna mah le kote adingin mun hoih penpen, mun lem penpen a manlangin hong vaihawmsak inla hong pia ta in. Bek tham loin Pa Pasian, pawlpi sunga damlo ngaplo na tate ading zong thu kong ngetsak uh hi. Tampi tak noptuamnate, nong ngahsaknate zong lungdam kong ko uh hi. Tulaitakin ah damlote sung panin a min kong lawh thei uh Siamah Lian Vung, Nu Thian Nuam, USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Tang Sang Pi, Pa Thang Lian Hang, Lia Ki Kim a kipan a min ah kong lawh theih loh uh, hih Malaysia gam sungah, Kawlgam ah, leitung mun tuamtuam ah ka it ka ngaih innkuanpih unau sanggam pawlpi mi damlote ading thu ngetsak ung. Pa aw, a natna uh zong kibang het lo hi mah leh, nangmah vangliatna in kicing ahih manin tu mahmah na damna khut hong lawnsak inla, noptuamna, thuakzawhna, thuaksiamnate bek hi lo in ah, o Pa Pasian, a balan dam siangthona ngah in, Nangmah mai pawlpi mite mai lungdam koh teci panna nei ngiat thei ding na damna thupha amaute tungah kicingsak in langlawnsak ta in. Naupai nupite ading zong thu kong ngetsak kik uh hi. Tulaitak naupaite sungah a min kong lawh theih sun uh ahi Nu San Lek, Nu Cingpi, Nu Huai Lek, Nu Kang Nu, Nu Khawm Nu, Nu Dim Nu a kipan a min a kong lawh khak loh naupai nupite thupha hong piaksak inla, a lamdang tu tung a naupaina uh ah nangma thupha a sanna uh hisak in. Kikemkhial, kidawnkhukhial, kikhuai cih bang om lo in ah cidampih ngiat in. OMC painate, appointment painate nangma maipha siavuan siamahte tungtawnin ngai in ah, siavuan siamahte in zong hoihtakin hong kep, hong bawl, hong velsak in. Suah ni suah hun a tun ciang a ki-at kul, kikhei kul het lo, olno takin ah suah ngeina bang suah thei ding thupha hong piaksak in. A suahna ding zato hoih zato nuamte, siavuan siamah a migih itna hehpihna deihsakna neite hong koihkholhsak in. A kisam sum le paite hong siksak inla, aw naupai nupite sungah om naungekte in zong pumcing melcing khut kim khe kim, cidam ludam mehhol in suah ngiat nading thupha hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, mat le hen thuak ka unau ka sanggamte ading thu kong ngetsak uh hi. A min kong lawh theihte sung panin ah Tang Thang Kap Tuang, Tang Lian Deih Thuam, Tang Pau Gui Mang, Tang Piang Suan Lang, Pa Mang Suan Piang, Tang Kap Sawm Tuang le a omna kithei lo Tang Lian Ngaih Khualte ading thu kong ngetsak uh hi. Aw Pa Pasian, nangmah hihte a om omna hong kepsak in. Simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsak in. Nasia sihsiate tawh kipelhsak in. Thuakzawhna thuaksiamnate hong piaksak inla, a manlang in ah cidam ludam takin ah hong suahtak mengmeng theih nading, thukhen mangte, kumpi thuneih liante lungtang nang sepsak inla, suahtakna hong lampi honsak ta in. Aw Pa Pasian, hih Malaysia gam sung na tate, na pawlpi mite tu ciangciang nong kep manin lungdam ung. Cidamna ludamna khansauna thupha hong pia kim ngiat ta in. A cidam ludam khansau ding zong nuntak siangthote hong pia in. Pumpi kikep siamnate, na vakna pilna cimnate hong guan ta in. Aw Pa Pasian, nasep nei lote nasep hoih nasep pha hong piaksak ta in. Nasep neisate zong a boss-te maipha ngahsak inla, a sepna thamante kikhem cih bang om lo in ah kimtak cingtak sang in ah, a innkuanpih nu le pa unau sanggamte huh a panpih semsem zo ding, na pawlpi gam ah mah pang semsem zo ding thupha hong piaksak in. Sabbath off day ngah nuam napi a ngah zo nai lote ngah mengmeng theihna in nangmah thupha hong piaksak, lampi honsak in. Off day a lunggulh nai lote zong lunggulh theih nading tu mahmah na Kha Siangtho in na hopih na lawnsak ta in. Sabbath off ngahsakte hong tatsat lo ngah theih nading nangman boss-te maipha, tungsiah nuaisiah lawm le gual maipha na ngahsak semsem ta in. Aw Pa Pasian, pawlpi mite sungah lungsim vangik, pumpi vangik a nei tampi om hi uh. Nupa kal sungah ahi zongin, nu le pa le tate kikalah, nasepna ah, boss-te tawh kikalah, lawm le gual tawh kikalah haksatna nei tampi om hi uh. Hihte sungah Topa thuhilh dia kisamte nangman na thuhilh in, hopih dia kisamte na hopih in, kiniamkhiatna, kizahtakna, kitelsiamna, mawh kimaisaknate ngah ngiat in. Aw Pa Pasian, a tawldam, a nuamsa, thupha ngah innkuan pawlpi mite hong hisak ta in. Pa Pasian, tuni-in zong kong biakpiaknate sungah Kha Siangtho in hong makaih inla, ka zak ding uh late thute sathau nilhsak inla, nangmah tawh kinaizawkna, nangmah kong up kong muan semsemna, aw nangmah thupha ka sanna hong hisak in. Hun le vai khempeuh dawimangpa nasepnate hem le nangmah ompih ngahna ngah ngiat in ah, nangmah sungah aw nuamsa ngiat in, tawldam ngiat in, nangmah thupha tawh i lam a zuan ngiat in nangman hong makaih in. Kong nget kong thum a teu ko deihna bang hi zaw lo, nangmah deihna bang piak zawk nang, ka Topa Jesu min khat bek suangin, thu teng ngen in Kha Siangtho kiang ung, hehpih in vanglian kong piak uh Pa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Amen. Hai le, i hunte a banin paito zel ni na. Tuni bel ko makai teng bel lam mat pian vive kei ciang ua gen khelh hawm khelh khawng a om khak leng maisak vo. Tuni a taktak a ci leng kei sumpi hanthawn ding hi na. Ya, Pa Kap tawh kilaih zeza, amah zong lam mat mah. Hin, tu in ah sumdonna lamah paito ni na, sumdon, sumpi hong kaihkhopsak ding na, Lawm Mung Kap le Sia Khup Pi cial ni na, sumpi kaihkhop sungin ah Pasian min hong phatsak ding na Siamah Lia Niang No. Cial ni na sumpi hanthawn ding Pa Kap amau teng hun a pia hi ni. Happy Sabbath. Halleluiah. Sumpi hanthawn ding ci mawk in sawma khat pian khawng mah gen ding lai hi ning, kei bang zong sawma khat ka hi ve tu laitak. Tu kum ka kikhat ve kikhopna le sawma khat tawh hi lian ka hi cia, sawma khat kia din man lian hi ka ci hi ve. A hangin ah Topa in ah hih bang hun hong pia, siate'n deihsak mete. Kiging hethet lo a sumpi hanthawn a kong din theihna pen Topa hoihna le siate pawlpi mite hoihna hi uh teh ci-in ah, Topa min phat phapha ing. Ka Lai Siangtho ding zong a mu lian nai lo hi phot, hong zong phot nite hong sim ding hi. Den teng lim tut keng ka cih leh hong lam mat uh ahih ciangah a he, Topa'n lemsai lel ding hi ci-in ah kei zong hong a mang giap e. Mete. Pasian mai-ah a zum le a sai le a siam lo. Mete. Tua manin ah thumanna in ah, den ah lesson sungah kigengen thuakzawhna i ci ven tua mete. Thuakzawhna. Nga kithet vo uai. Malakhi a lian 3 a neu 11. Lo panin a piaknate, na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding hi. Na lengguite uh kauphe, na lengguite uh gah pha mahmah ding a, tua ciangin nang, tua ciangin na gam uh tenna dingin a hoih mahmah leitang kong suaksak ding hi. I simkhiat Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Pulpit mai la ding ngei se lo, la kikhawm ngei se lo. Sawma khat i cihte bel siate hong itna bel lian mahmah mete. Topa la hoih ngiat. Hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah i ante i kauphe, kauphe in ah a nek loh nading, hong sihtansak loh nadingin ah an bek hi loin ah i kikhopnate zong. Tun kei zong, nilam a siapa'n hong meihsa cin ah, Pa Kap le Pa Thang zong kha khatin khat vei bek ci ngeungau mawk ahih ciang, biakinn Sia Thum hong leuleu in ah off day, off day hong ngah nop nading un ah cih khawng om se le. A taktakin ah Pasian a hoih lo hi kei, ei zong a hoih lo hi mai hang. Tua manin i piakkhiatna nangawn mete, kikhop i piakkhiatna nangawn. Tun kei bang tukum tua ci leng mai-ah cian kum thak te kong kikhawm kik kha diam a ci lai kai ve. Tua bel sawma khat man mahmah diam maw? Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho simna i et tak ciang bang ciam ci leh, na an kungte uh kauphe nesak lo ding a, na tenna uh leitang ka hoihsak ding hi a ci Topa ahih manin ah, tua leitang hoihsak a, tua kauphe i an nek loh ding an kungte hong kepsak thei dingin Topa in ah eite bang lampi tawh hong kalsuanpih nuam hiam cih leh, lam hoih, biakinn lampi mate, a leh lam hi lo in ah, thunget. Tun kei bang khat veivei kong kihop loh sawt luai ciangah an nek thunget nangawn nunga sim ning e ci thei kai ve. A taktak ah na hi lo lua. Sawma khat khong gen tangtang i hih leh, Pasian in ah i nuntakna sawma khat hong la leh, nai 24 sungah sawma khat dok ni ve uh guai. I hing zo tam? Tui sungah minit bang hiam khat hih leng delto nuam kisai mahmah lo mite. Nak lai diktak. Tua ciang hong ngen kek kha leh cih khong ken khat leh gel e maw? A gel hi in. Ahi zongin ah hih i ankungte kau phen pet lo a, mate, i sum zonna ah i lawhcin theih nadingin ah i sumte khacin tak ciangin ah zato lam puak lo in ah, hoihtakin kemin biakinn ah sumpite sawma khatte i piak theih nadingin a nget loh nadingin ah Pasian maipha zonga thu mah nget tangtang ding kisam sa ing. Thungetna mah vanglian hi mate. Kei bang lockdown a kipan a kikhawm lo, kikhawm lo, thu belte kei nget zan ngen kei nute lang ci kei phial ing. Ngen nute zong ci keng. Thunget bel ngen lel. Lawmte bangin biakinn pai zel vaw. Nang na kikhop loh sawt veh dai ve teh ci. Ahi zong ken bang a dawng ka hiam cih leh, meiam sa thuk lakah meiam hon a om. Tua pen bel khat koih khia leng zong mit pian mah. A hang tua a mit loh din ken Lai Siangtho simsim vengin tua vut thuksa lakah a om om hi nge ka cih leh hong dawng thei tuan lo ve. A hang i ken, kei i kimuanna Pasian um ing cia ka kimuan pongmawk hangin Topa na ei a taktak maw, a taktak lo dina i lesson te dana maw tawh ngak dingin ngak ngeungau a pha maw? Lawm hel sai lo dina thungetna tawh hong pai ding hoih ding maw cih khawng dina i zakzakte mah a ba maw tawh. Tua ngen ni, thu ngen ni, tua manin ah hih sawma khat tina i ankungte a kipan i gen takte bang mu ka hiam cih leh, Kain le Abel biakpiakna mate, i biakpiakna nam nih, unau sungsuak khat veve biakpiakna a piak dan uh khat a sang a khat a sang lo se a. Tua leh hong san theih nadingin ah a limci mah ahih kei leh a limci lo maw koici piak ding maw tawh. Tunte mi in sawma khat hong gen nawn kei ve aw, ka kikhop loh a sawt hang hiam? Sawma nih pan sawma thum mate, cit piaknate a kipan paito sak zo hi. Sawma khat pen bel hun lui lai pianin a kigen tam thei, tam thei zaw ing. Zan khawng bel pawlkhat ten pek khat lai le pek nga lai kitawngsak uh in ah, tunte tuate kitawngsak lo kuaman. Kuaman sawma khat bek gen nawn lo. Kikhop zong pongman a kikhawm zo ngeungeute pen bel sawma khat mah hi ei maw? Topa minthanna ngah ta hen. Pongman a kikhawm note sawma khat mah pia hi a. Khangnote bang pongman a pulpit ah Lai Siangtho kam ngah a cite, pongman a ci ngeungeute sawma khat mah hi ei maw? Pongman a la dingding khat. Huai pakai dun lamin ah lesson siapan tuni numan hong kikhawm kei vawh a cih dan a, a dawng keukeu ding mah a om takteh zong a kisam mah e maw? Tua dan a hih banga kam i dawn zong sawma khat mah hi ei. Bek tham lo in a kei a zong tua kong kikhawm a, siaten deihsakna tawh hih pulpit ah hong koih zong sawma khat mah na ci lai vo. Amen. Topa hoih ngiat lel mete. Tua manin ah hih Kain Abel te biakpiakna a ankungte uh ngecin ne kei mah ta se leh a biakpiakna khat a sang a khat a sang lo a, tua mah bangin ah i nuntakna sungah Topa pen kiplet ngiat in ah mete, unau sungsuak khat tuak veve ahih tei sam hangin khat a sang khat a sang lo ahih leh ei zong hong san loh ding sa hong san ding mah ut zaw ahih manin ah lungsim takpi tawh sawma khatte a kipan citpiaknate, lungdam koh sumpite a kipan in ah na lungsim khempeuh tawh pia in mete. Na sum omna munah na lungsim om ding hi, la kisa diaidiai mete. Pawlkhatte bang khitui bang kia zizia, na lungsim omna te, na lungsim omna, na sum omna munah na lungsim om ding hi ci-in ah khitui bang kia zawzen in. A hanga a kihiat takte koi zaw khe ding ka hia ci dok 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 in. Ai lo khat khia, a tam zaw khat khia thei e. Tua bang exercise zong nam le zong a hoih thei veve maw. Tua in ah tuni-in kiging lo pipi in ah, kiging leng bel pulpit ah ding ei lo ka hih ciang nai sumpian thawn nai khat bang ding ning ka ci, kiging vet lo ka hih ciangah Topa in ah ka genna khempeuh mete. Kei bang sumpian thawn hi lo in ah, hih a mai khawngah teci pang lungdam ko hong kisawn le ut zaw phial le bang kum khat kum nih sunga teng gen pak nai khat aw khin lo dih ve. A sumpian thawn te cih tak ciang kei teci pan nop tong kikaih het lo ve. Ei hangin ah Topa in ah hoihsa hi, deih hi. Mete. Topa Jesu in ka tun in la no va kai un. Bang hang kai ni ma a hong cih leh Topa in deih hi ci un a cihna Topa in ah hoihsa hi. Tuni in ah i biakpiaknate, sumpian thotna kong gennate a kipan genkhial hawmkhial a om leh mawhmaina hong pia un la, zan khawng ciang hong kigingsak un. I genkhialhna a om leh mawhmaina hong pia un, Topa in a thupha hong sak ta hen. Hello, hello. Happy Sabbath. Hih bangin Pasian min phat thei ding hun pha le cidamna hong pia biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni kong lasak ding pen Kawl la hi in maw, Mamio le Netani ma ci. I upmawh loh laitakin Topa hong pai leh a kigingsa in i om diam cih phatna la hi. I theih leh zong sak kawm ni maw. A siangtho kong biak uh Topa, nangmah na hoih hi. Nangmah in kal khat sung tawntung Topa ka sep ka bawlnate uh ah, aw, suk le vaina, zon le vainate ah Topa nangmah in thupha hong pia in, tuni-in nangma biakbuk sungah nong kaituah a, ko pumpi bek hi loin Topa nong piaksa sum le paite tawh na mainuai Topa kong kun uh hi. Topa, hih sumte, sawma khatte a kipan citpiaknate, sawma nihte, aw, a kikhia sumpite Topa nangmah in a khia mimal kim thupha hong piaksak bek tham loin ah, a kuan lamsa in a ciah lam a lungtai zaw mimal kim hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, a khia zo nai lo om leh zong tuate in ah mailamah Topa, nangmah hoihna hong muh semna, nangmah tungah kilamthak semsemna le, aw, sumpi hong khiate mahmah zong Topa, amau hih a khiatna hang a lungsimte uh nosuakin lawhcingin nangmah tawh kizom thei semsem mimal kim nong suahsak ding. Muandang suandang nei lo hih sumpite nangmah khutkuak muanhuai sungah apin a thakin hong ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. Hei le tunah hunpi pai maina khangno la pawl cininah, khangnote la pawl sam ninah, khangnote, nidang Sabbath ni sim na din uh ciang hi duakduak den kei na hi uh maw? Pasalte a nungah ding naih ciang uh pasalte pai masa pah ding. Zit, zit, zit sa ding. Numeite in pen pasalte hong en hamtang ahih ciah tua hanga no zekai den kei. Maw? Khangnote na theih ding uh. Tun khangnote la pawl sam hi ni. Ding pah zetzet. Tangthu mang mahmah uh ci mate. Zial zial ve, tua dan ding ei ve. Sau en ei khangnote pen zet zet a sa ding. Kei te pawl bel kihamtai ciang a mah, mai a din ding khong bel kiziazia lai pawl. Kei te pawl pen a nung lama ciakciak pawl hi na. A le, Mangpi in a lem le Siapa Lai Siangtho mun, i tak a hong suaksak hen la, i TV pi a hong suaksak hen la, i vek un, i vekpi in a Siapa i sam nai na, i na zong Lai Siangtho sim mengmeng lo tam mahmah ding hi teh, sim khawm ngeingai ni, i vekpi in ding ni, ding ngeingai vo. Dente i mu nei nai kha leu cin, a ding lo peuhpeuh na min un hong lo ding kai. Efesa a lian 4 a neu 11 maw. Sawm nai maw le tua. I vekpi in sim khawm ngeingai ding. Tua khit ciang i vekpi a tu ding Siapa hong ding ding. Nih, thum. Lungdam mahmah ei, thu mang mahmah uh ci, i vek un tu kik ni. Hun hoih hun pha hong kilawm tak mai hong pia i Pasian in thadah vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah biakinn dim takin ah mi siangthote Topa in hong kaikhawm a, hun nuam hun kilawm tak i pawlpi ah siatna khat mate i tuah hi mah leh tuni-in ah hih bangin ah a dangte cidam takin ah tung thei i man zong lungdam hang. Tuni-in ah ka gen mah bangin ah hiah Pa Kapte mate, Pa Kung Khante ahi zongin ah, tete a tuamtuam maithakte zong, tete hiah thangpite mate hong kilang thei. Hiah ahih manin ah lungdam hang, Nu Deih zong maw, Nu Deih zong hong welcome mahmah uh maw. Ena, pawlpi i cih pen kei ka om kei ta zongin ah pawlpi pen pongman ah na pai ding a, mate, Pasian in ah mi pen a tuamtuam hong guan ding pawlpi pen tatkhiat nasep, lungdam kohna nasep pen a kizom toto ding hi maw. Tua manin ah i lunglen i khuangaihnate zong thuak kawm mah in ah maw, Pasian maipha zong ding hi hang. Pa Kap zong lungdam peuhmah maw, pen pan a tu mah a sumpi hanthawn ding a kisam hi in ah, chairman ding ka cih uh leh chairman lian lo in ah, kei kihei kik mai a maw, amah zong hong zinna hong kikhop lo sawt tai te, excite gawm ding a, chairman hi leh buai lo ding ahi te ci-in ah sumpi hanthawn a kikoih kik maw. Khat veivei ciangin ah i dam loh ciangin ah i hunte pen zong hong kikhel diamdiam thei. In ah mi picing zia ci mai ni, khat kong gen nop in ah bang hiam cih leh pulpit tungah gen ding bel hi kei in ah, nidangte zong gen nawn kei ning in ah, mi khat pen i muang a i kiban tang kaih ciangin ah tuni pen ka hun hi lo in ah ci khawng mate, a tua khawng gen lo ding in ah, sumpi hanthawn a hih leh sumpi hanthawn a kisam, chairman a hih leh chairman a kisam, gentehna in hun zong pen mate, i kiging man kei a leh zong kiging man kei veng aw, ahi zongin ah hun kipia in ah ding in ah, tuni pen kei hun ding hi lo in ah, tuate hun ding hi in ah, a hun pen tawm mahmah in, ka kigin hun tawm mahmah in hong telsiam un la cih khawng a masa kisam nawn lo. I kigin teng gen ding e maw. Ahi na tua pen mi picing zia hi. Pulpit tungah i tun ciangin ah seh, kam ken dah bang ciam ciam leh, pastor-te pulpit tungah na tun, na din uh ciangin ah kuaman hong nial kei ta ci-in ah ut teng maw, gen in ah ut teng na na kap kei un ci se ve maw. Khat veivei te pulpit tung i tun ciangin ah, a kisam lo zong kipau kha thei ahi hangin ah pilvan ding a kisam tampi om ding hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua teng pen kong masakna hi-in ah tuni-in ah cina khena khat om hi ci ve. Tua khena pa pen siavuante in ah hoih taka a khe et ciang a, na khe pen tan kul ding hi ci. Maw, ka khe kitan kul ding ci in ah, tua pen mihsi kisun in ah tan uh hi ci ve. Tan in ah tua khit teh hong khanglo ciang a siavuante in ah bang ci hiam cih leh, ei, khua hong phawk ta maw ci. Ei, khua hong phawk ta, lungdam hang ei ci. Bangci ka hoih hiam a cih teh hoih, hoih mah hi. Thu nih, a lungdam huai mahmah thu le a dah huai mahmah thu kong gen ding uh om in ah, koi za masa nuam na hiam a cih ciang a, aman zong a lungdam huai thu i sam lo dia ci. Ei, na khe i tan pen a awng in ah maw, hoih takin ah bawl khin hang ci. Tua pen lungdam huai thu hi ci. Aw, lungdam ei. Tua leh a dah huai mahmah thu pen bang hiam a cih leh, tua na khe a tanpa siavuanpa in ah na na theikhial in ah a hoih zaw pen tan kha hi. Dah ta leuleu e maw. Tuni-in ah nungkal ah pen, nungkal sung pen a lungdam huai thu veve, i pawlpi panin ah tangval Vumpi pen Malaysia panin ah UN program tawh cidam in ah paikhia in ah, a taktak a Texas a a tung ding pen, tua tak a lem lohna khat om ahih manin ah Tulsa hong puak le ung na lem hiam, na meltheih khong om hiam ci, lem mah ci in ah, a tua teng tawh a paikhiat dingte a, Sia, kei Tulsa tung ding a cihte a, ken zong Sia Tha Mungte na na phone in ah, amau zong na na kicontact in ah, na na dawn in ah, cidam takin ah Tulsa tung thei in ah, Tulsa ah pawlpi mi khat na na behlap, amau zong lungdam mahmah ding maw. Topa minthanna ngah ta hen. A nihna ah i elder pa, Pa Cin i a sanggam, a upi pa uh maw, a upi pa uh, Pa Thang in ah, zan in ah, zan hal in ah maw, Tunisia in ah, Mandalay ah, tua pen kitutpih in ah, amau zong dahna lianpi, amau innkuan zong kilang thei lo hi mah leh, amaute tawh kibang in ah i dah a. Tuni nitak lam nai 4 ciang in ah maw, nitak lam nai 4 ciang in ah amau in ah hehbawlna hun nei ding hang a, mawtaw zong nai 4 khawng a hong pai ding in ah, a tangzang zong in teng ua tak a tusuak ding ci mai ni maw. Ei a nupi naupang ahi zong in ah, a tuainuai zaw deuh ua tak a nawngkai dingte bel zong ciah suak mai ni in ah, tua in ah AY hun pen ua tak a hehnep tutna in ah zang ding hi hang ci tuni-in ah gen nuam ing. Kei le, tuni a i thulu ding pen bang hiam cih leh SDA pawlpi le khansauna. Ka ngaihsut ciangin ah Topa hoihna sakna zong hi sam in cin, bang hiam cih leh, thapiakna ci mai ni maw, thapiakna. Gentehna nunga bang nang bang tawh na buai cihte zong in ah part time Christian mate, ngaihsut ding ahi zong in ah thapiaknate, ngaihsut piakna tampi tak a om kawm kal ah ei Adventist te pen a taktak a Christian lak panin ah a tuam vilvelte hi hang ci a thak a i lungngaih theih ding in ah i doctrine, i upna, pawlpi dangte panin ah i lamdannate, tuate pen sut khawm zel ding hi hang. A diakdiak in ah siate in mate, tuate sut ding, tua kawmkal ah upate in ah i thangahnate, sermon na, kithapiakna nei ding, tua bangin ah helh toto ding hi leng a hoih diam cih pen ka lungsim ah om hi maw. Kei le, ka kigin ka lungsim a om pen bang hiam cih leh biakbuk thu pen gen ni cih pen ka lungsim a om in ah, ahi hangin ah, nungkal teng ka kikholhpih khat om in ah i pawlpi mite maw. Tua in ah bang ci hiam cih leh, Sia, khansaunu Ellen G. White pen kua hiam ci a hong dot ciangin ah, ai mah maw. Khat veivei ciangin ah en tel khin i kisak ciangin ah, i upate en tel khin i kisak, pawlpi mi tampi takin ah kua hiam cih nangawn i tel loh hun a om ding ahi maw. Tua ahih manin ah hih pen kua hiam, kamsanna i cih pen bang hiam maw. Tuni-in ah i pawlpi dinmun pen bang hiam cih pen tawmkhat sut ding hi hang maw. Tua ahih manin ah, tuni-a i thupi ding pen bang hiam cih leh SDA pawlpi le kamsanna, SDA pawlpi le kamsanna hi ding a, SDA pawlpi le kamsanna maw. Tua ma-in ah bang hiam cih leh tukal thupiang, tukal thupiang bang hiam cih leh, Kumpinu Elizabeth thu ci-in ah, hih pen September ni 8 a hong nusia, October ci mawk mate, September ni 8 a hong nusia in ah, amah pen kum 90 le kum 6 a hiam khat ahi ve. In ah England kumpinu ahi ve. Maw, England kumpinu, England te pen a diakdiak a, leikhamangpi dan a kumpipa nei lo in ah kumpinu a nei uh om in ah, amah pen kum 70 bang. Maw, kumpinu a sep pen February ni 6, 1952 panin ah September ni 8 tuni et nung a maw, 2022. Hi in ah kum 70 le ni 214 sung kumpinu sem ahi ve. Maw, tu laitakin ah a gam bup in ah dah mahmah. Ama sunna a kibawl in ah maw, a gam bup in ah kisun in ah tua bangin ah om hi. Amah pen kum 90 le kum 6 bang dam in ah, nikum a hiam khat ah a pasal pen kum 99, kum 100 dektak a ni vekin sam a tua hong nusia. Maw, in ah hih ka gen nopna bang hiam cih leh England kumpi pen a thupitna ei Kawlgam tawh, Kawlgam suahtakna pen England te khut sung pan hi maw. Colony ci in ah gamte hong uk in ah, ne cheh ci in ah Kawlgam in ah i zakna mahmah i naupan lai ahi hangin ah amaute hong tunna tungtawn ah gamte kikhangto in ah Christianity te hong lut ahi ve maw. In ah, a taktak a thupha ngah hi kha ding ci ka hi ve maw. Kumpinu bang pen kum 90 le kum 6 zahtak bang mahmah maw. In ah leitung bup in a zahtak mahmah hi ve. Amah pen England kumpi, ama hun lai a bang pen England pen Nimawin Empire ci hi maw. Bang hiam cih leh Unsunset Empire ci in ah, a uk gam pen zai lua, England pen a neu cik khat ahi ve, tun en kik leng maw. Ahi hang a tua laitak a Empire a uk uh pen bang hiam cih leh leitung seh thum sungah seh khat bang uk ta zen hi maw. Mun khat ni a tum lai a mun khat pen ni tum nai lo. Ahih ciang a Unsunset, ni tum lo empire, maw, ni tum lo gam thupi mahmah a ukte ahi ve maw. Tua khit ciangin ah kumpinu a sih ciangin ah tun a tapa Prince Charles, maw, tu laitakin ah kum 73 hi in ah, amah in ah a nungtang in ah England kumpi sem ding hi, maw. Tua pen tukal thupiang thuthak maw. In ah leitung bup i dah mahmah thu hi maw. Kei le, tu in ah i thupi a lut kik ni in ah, kamsangte. Khat veivei kamsangte i ngaihsut ciangin ah bang hiam cih leh i lungsim ah kamsangte ci ciangin ah Thuciam Lui teng kiphawk ahi ve mate, Old Testament teng kiphawk ahi ve. Kamsanna i cih pen hua Old Testament hi a, Jesu hong pai ciangin ah kamsannate kisam lo a cihte, maw, tuate kingaihsun a. Kei le, i lungsim ah om bang hiam, kamsang numei bang ci leh, kamsang numei om se hi a. Abraham te zong na tuate kamsang hi a. Numei pen lamdang kisa hi ve maw. Ahi na, kamsang. Ahi hangin ah kamsang Huldah te maw, tua khit ciang Miriam te ahi zong na, Philip tanu li te ahi zong na, kamsang numei zong pen Pasian in ah na na zang veve. Maw, na na zang veve. Tua manin ah kamsanna pen, maw, Pasian in ah a na zat hi a. Hih kamsanna pen bang hiam cih leh, a hang penpen ah bang hiam cih leh, Isaiah 59 a neu 2-na ah, ahi hangin note mawhna in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw na zak theih loh nadingun na khelhnate un ama maitang liah hi. Mihingte mawhna i puksuk khit ciangin ah Pasian tawh i kigamlatna, i mawhnate in ah Pasian i muh nadingin ah hong liahcip ahih manin ah tua kal a a palai dingin ah, maw, Pasian in ah ama kamsangte a zang hi mawk ahi ve. Maw, ama kamsangte a zang. Thuciam Lui lai-ah zong zang a, Thuciam Thak ah zong zang hi. Khat veivei ciangin ah Thuciam Thak ah a om lo i sak a leh, den a i Lai Siangtho simna zong om ahi ve. Sawltakte tua khit teh bang kamsangte a om hi maw. Tua manin ah kamsangte cih pen a om hi. Khang tangthu nihna hih tangthu tengah bang ci hiam cih leh, Jehoshaphat in ah galdo ding hi ta, Ammon mite gam nih gam thum kipawl in ah Israel gam neu cik pen a do ding hi ta. Bangci peuhmah ding ka hiam ci-in ah amah in zong a lungkham ta ahih manin ah biakbuk ah pai in ah a puanbal kek in ah, Topa aw, nang pen a khang a khang a ka Pasian uh hi lo na hiam? Nang pen lei le van a bawlpa hi lo na hiam ci-in ah, ei Pasian pen tobawl in ah, Topa aw, nangma na mite simmawh ding le bawlsia ding in ah Ammon mite hong pai hi, bangci ding na hiam ci-in ah Pasian kiangah diktak a a thum ciangin ah Pasian in ah Direct a Jehoshaphat pen ho lo hi maw. Jehoshaphat pen ho lo in ah, Pasian ama mi a kamsang zang in ah Jehoshaphat pen na na ho hi. Tua ahih manin ah Jehoshaphat pen Pasian ama lam a a om pen phawk ahih manin ah tua tak panin ah tha ngah in ah, tua panin ah amah in ah Israel mite kiangah bang ci hiam cih leh maw, Judah gam le Jerusalem a tengte aw, ka thugenna ngai un. Topa na Pasian uh um un. Tua hileh na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un. Tua hileh na mavang ding uh hi. Kamsangte in ah gentehna in ah galdo na zo ding, a zo ding hiam, zawh le zawh loh ding zong gen thei ve maw, mailam thupiang ding. Tua bek tham lo, Pasian kamsangte in ah bang ci hiam cih leh mailam thupiang a bangci gamtat ding, galdona ahih leh bangci gamtat ding. Mate, Elisha hun lai bang pen bang ci hiam cih leh a galte in ah na na pang zel in ah, kamsangte in ah bang ci hiam cih leh tua tak ah pai kei un, tua tak ah galte in hong pang hi a cihte ah amau na kipelh hianghiang. Kamsangte i kimanna pen thupi mahmah hi. Tua manin ah ama kamsangte um un, kamsangte gente um un ci hi. Tua manin ah hih kamsangte gente um un i cih pen thuciam lui bek hi lo in ah, thuciam thak a te a ding a zong pen Pasian mi kamsangte thugen pen um ding hi hang ci maw, tuni in ah a thak in ah phawk ding hi hang. Peter nihna a lian 1 a neu 25 na bang ci hiam cih leh, kamsang, Pasian kamsangte i gen nai maw, Pasian kamsangte in ah bang ci hiam cih leh amaute ngaihsutna a lungsim a ut bang a gen hi lo. Maw, mihingte in a deih manin mailam hun thu genkhawm theihna a kingah hi lo a ci. Tua kamsangte in ah maw, Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin a hong pai thute a kigen hi zaw hi. Kamsangte in ah amau ngaihsutnate a gen hi lo in ah Pasian sawlna bangin ah a gen hi. Tua manin ah i kamsangte pen i pen ah phawk ding hi hang. Thuciam Thak hun ah zong pen kamsangte om a, den a i cih Lai Siangtho hihte, aw, hihte bang simsuk leng pen kamsangte a kisapnate, Pasian in ah a mite thu a zaksak nopnate tuate om hi ci a thak in ah phawk ding hi hang. Kamsangte bangci dan in ah Kawlpi ah mapang hiam? A diakdiak in ah i gen ni, Thuciam Lui lai in ah kamsangte pen hi zaw hamtang ahi maw. Major prophet om a, minor prophet te a kilakzat mahmah in ah, Thuciam Thak a om lai hiam, Thuciam Thak a kamsangte bangci kiman hiam, en pak ni maw. A khatna, kamsangte in ah pawlpi huhna a huh hi ci. Pawlpi a ginkhiat nadingin ah kamsangte in ah huh hi ci. Pawlpi pen sawltakte le kamsangte bulphuh a kipan hi-in, Jesu Khazih mahmah a kiu suangpi ahi hi ci maw. Tua mah bangin a gamtatnate pen Khrih thu panin na theih khak uh hi lo hi. Note in Khrih thu na zak uh hi a, amau nungzui na hih manun Jesu thutak maw, thutakna na theihsa uh ahi hi. I gen nopna tua takah kamsangte tungtawn ah pawlpi phutkhia a kisam bangin ah tua takah kamsangte in ah mapatna na nei hi. A nihna ah Thuciam Thak ah kamsangte in ah bang ci hiam cih leh pawlpi i mission nasep pen na huh mahmah uh hi. Maw, Sawltakte a lian 13 a neu 1 le 2-na, Antioch khua pawlpi sungah kamsang pawlkhat le, maw, sia pawlkhat om uh hi. Tuate in Barnaba, mivompa zong a kici Simon, Cyrene khuami, maw, Lucius gam ukpa khutnuai ah gam a uk sawn Herod tawh a khangkhawm Manaen le Saul ahi uh hi. Amaute in antangin Pasian bia-in a om laitakun Kha Siangtho in amaute kiangah, keima na na sem ding uh a, ka nasem, keima na a sem ding ka sepsa ahih manin kei a dingin Barnaba le Saul hong piakhia un, a ci hi. Mission nasep dingah tua kamsangte in ah maw, Pasian i thu vaikhakte pen amaute in ah hong gen sawn. Mission nasepna, gamzai nadingin ah maw, pawlpi phut nadingin ah, Pasian thu tangko nadingin ah, tua bangin ah amaute in ah Pasian kiang panin ah thute na puak uh hi. A thumna, Pasian kamsangte in ah pawlpi puahpha uh hi ci. Korin masa lian 13 a neu 4 le 3-na, ahi zongin Pasian thu a hilhte pen mite tungah thugen hi a, mite tungah humin hanthotna le hehnepna a pia uh hi. Paulamdang a paute pen amau mahmah, maw, phattuam nadingin a pau hi a, Pasian thu a hilhnate le pawlpi phattuam nading a nasemte ahi hi. Hih tengah bang hiam cih leh Pasian thu a hilhte cih pen a taktak a tua pen prophecy maw. Hi Pasian thuhilhte. Bang hiam cih leh amaute in ah mite tungah maw, hanthotnate in ah Pasian thute puak uh, pawlpi puahpha uh hi ci maw. Pawlpi puahpha uh, kamsangte in ah. Paul pen kamsang hi, sawltak ahi, kamsang hi. Peter zong kamsang hi na, sawltak ahi maw. Johan zong pen kamsang hi, note, sawltak ahi. Ina, tuate in ah pawlpi kipsak in ah pawlpi puahpha uh hi. Korin masa lian 14 a neu 4 le 3 na. Ina i gen, no, tua khit ciangin ah Efesa lian 4 a neu 12 tua i sinna, note, dena i biaksakna, i sin khit ciangin ah i takah hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem ding Pasian mi khempeuh kigingkulsak in Khrih a dingin na sem in Khrih pumpi khansak theih nading theihna ahi hi ci. Pawlpi kim nading a tua sia a tuamtuamte zong om mah inteh, i gen lo in ah kamsangte zong tua takah kihel hi. Aw. Tua khit ciangin ah pawlpi kipumkhatsak in ah amaute in ah pawlpi kembit hi. Aw. A kibang lametna Khrih sungah pumkhat a Kha Siangtho makaihna khat bek tawh om nading na om hi. Kembit i cih ciangin ah bang hiam cih leh pumna mang lote. Aw. Pawlpi sungah evangelist khat hong pai ding. Ahi zongin ah mi khat i thusuak ahi zong ngaihsutna Lai Siangtho tawh kituak lo khat a om a leh Pasian in ah tuate tungtawn ah thu kihel in ah pawlpi pen kembit hi ci. Aw, paikhiatna panin ah kembit hi. A ngana bang hiam cih leh mailam hun haksa hilhkhol hi ci. Tua kamsangte in ah mailam hun a tuah ding hun haksate hilhkhol. Hilhkhol i cih ciangin ah hi takah kialpi tun ding hilhkhol ahih teh bang ci. Joseph in ah Pharaoh kumpipa kiang kialpi tun ding hilhkhol ahih teh a kigin dan ding kitel pai ve maw. Tua manin ah kamsangte in ah kialpi tun ding hi a cih leh tua kialpi panin ah bangci dan a kidal ding. Tua maw, tua khit ciangin ah pawlpi manna le thongkiat nading gen khol uh ci leh Paul pen Pasian thu gen kawikawi in ah tua kamsangte in ah a noset kawmah kap ngaungau ahi, no bang hang kap na hi maw a cih ciangin ah Paul aw, Rome ah ka khua pai peuhmah ken, pai leh teh maw, ei kimu nawn lo ding, ei kimu nawn lo ding, nang ciah nawn lo ding, Topa nong theisak hi a cih ciangin ah amah in bang ci hiam cih leh, ei, tua bang ei teh pai kei ning ci lo in ah, ei, Topa hong sawlna hi, na gen pen man hi, a hiang ah Pasian hong sawlna hi, kei pai ning ci lo maw. Ena, ka cih tua in ah mailam hun thupiang ding amau gen khol. Tua in ah Paul a dingin ah bang hiam cih leh hangsanna teh kik zaw ding ahi maw. Mailam hun thupiangte khempeuh ah amaute in ah tuate ah genkholhna tampi tak nei hi ci maw. Khai leh ni nunung a ding a in ah kamsangna le silhpiakna. Hih tengah bang hiam cih leh ni nunung a tung pen Thessalonika sungah en le maw, Kha Siangtho nei mitsak kei unla kamsannate simmawh bawl kei un. Kha Siangtho mei, kha lam, maw, tua bek tham un ah kamsanna zong ci. Kamsanna man pen a thupi mahmah maw. Korin masa lian 14 a neu 1. Kha Siangtho silhpiakte deih bel in nei unla, kamsanna nei deih pha bel in nei un ci. Ui, na khawl un, Topa hong dong pak ning ei, kamsangte ci thei maw. Nang i nuntakna i zong na sawmna va dong le teh pen Pasian mi taktak ahi a leh tua tak pan Pasian a dawnna hong pia ding. Tua manin ah hih kamsanna pen thupi mahmah cih pen hih Lai Siangtho sung pan a om. Tu hun tawh kisai kei cih hi peuhmah, hi thei peuhmah lo maw. Ahi hangin ah tua kamsanna in ah bang hiam cih leh, Pasian kiang pan hong pai takpi a hiam cih pen i sep tel ding kisam ahi maw. Kamsang man le man lo. Johan masa a lian 4 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, ka it lawmte aw, kha ka nei a ci mi khempeuh thugen um kei unla, tua thute Pasian kiang pan mah ahi hiam ci-in kan tel un. Bang hang hiam cih leh hih leitungah kamsang a kineih khem tampi om khin ta hi. Ute naute, kamsang a sik a om mah bangin ah kamsang tuh om hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian kiang pan hong pai hiam cih pen a thakin ah sik tel ding hi hang. SDA te pen kamsanna a sang lo in ah kamsanna ki-um a, kha zong ki-um a, ahi hangin ah Pasian kha a hiam, maw, kha nina hiam cihte zong in ah Pasian kiang pan ah tua kamsanna pai a hiam, ama lungsim thusuak a hiam, ama sa duh man a hiam, pawlkhat bang pen gospel pai in ah ka thusuak na vok vok kul in teh ci kong lo teh, sisan luan kul ding hi ci, tua sisan akno sisan khat hi leh neu lua ci lai ding, meipum ci lai ding mate, meipum ah zong bang a golte cih dan khawng ahi zongin ah Pasian kha hiam cih pen maw, tuni-in ah a thakin ah eite in ah sittel ding hi hang ci ve maw. Khai le, tua manin ah kha silpiak sittelna, tua pen eite in ah maw, a thakin ah sittel ding hi hang, na khempeuh sittel ding. Huai Pasian kiang pan a hiam cih pen deihtak lai sittel ding. Thessalonika masa a lian 5 a neu 20 pan 22 ah bang ci hiam cih leh, thuhilhnate simmawh bawl kei un. Thu khempeuh entel pha unla, a hoihte kemin a sia lamte pel un ci maw. Ai na, thuhilhnate simmawh bawl lo ding. Hih taka thuhilhna i cih pen prophecy ahi ve maw. Mailam thupiang ding ahi zong prophecy, tua kamsannate simmawh bawl lo ding in ah, a hoih lote pel ding a cihte, kamsanna man lo, Pasian kiang lo pante pel ding. Ahi hangin ah a hoihte kem ding ciamteh un ci maw. Tua ahih manin ah ei Seventh Day Adventist te in ah kamsan, mi khat i kamsanna a man hiam cih pen a testna, a sinna nam nih a kileh maw. A khatna bang hiam cih leh, a thusuak pen Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Aw, a thusuak pen Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Isaiah a lian 8 a neu 20na bang ci hiam cih leh, amaute in Pasian thukham le a teci tawh kituakin a pau kei uh leh amaute sungah khuavak om lo hi ci thei uh. Khuavak i cih pen Pasian khuavak. Aw, Pasian khuavak. Amau sungah bang ci hiam cih leh, Pasian thukham le Pasian teci tawh kituak a, a kampau kei a leh, gentehna thusuak ngah ding hi dan mate. Papi khat in ah bang ci hiam cih leh, a vengte i zi le a tano gu vingveng ci hi maw, taipih vingveng ci, taipih vingveng in ah, tua pen a vengte in man in ah, aw, bang hang in ah na vengpa zi le a ta taipih na hiam a cih teh ah, Pasian hong sawl hi lo maw ci. Hong bangci sawl a hiam ci. Tu zing ka thawh a leh Lai Siangtho ka lem a leh ci. A manlang in a tho inla a zi, a numei le mate, a ta le a nu taipih in ci. Egypt gam a taipih in hong ci pen ngah ka hih teh ah ka vengnu a taipih in ci mawk hi ci mawk hi maw. Ena, tua vantungmi in ah mate, Joseph thu a piak lai ve maw. Naupang le a nu taipih in a ci pen, a tua tek pen a man lai teh a vengte a na taipih zo hi. Ci dan ahi maw. I gen nopna bang hiam cih leh, Pasian sawlna, Pasian thukham tawh a kituak hiam? Thusuak ngah ding, Pasian hopihna ngah ding, ahi hangin ah na vengnu tua ci-in ahi zong Pasian deihna tawh kituak lo ahi leh, hih pen Pasian a hi lo ding hi ci a maw. Tua pen ahi, sawlna khat ahi zongin ah, mi thusuak kingah khatsak ahi zongin ah, kikamsangsak in ahi a, Pasian deihna tawh kituak lo thusuahna a nei a leh, hih pen Pasian na hi lo in ah, ama sungah Pasian khuavak om lo hi cih tel un ci a leh maw, cih tel un. Tua manin ah Pasian thukham pen thupi mahmah hi. Pasian hong sawlna a thupiakte pen thupi hi. James a lian 1 a neu 17 ah bang hiam cih leh, Pasian kikhel lo hi. I Pasian pen hoi mawkmawk lo. Tuni in ah tua, tuni in ah Sabbath, zingteh Sunday, cihna ding zanzan lo hi maw. I Pasian pen tua hoih hi a cihte hoih, amah a zia kikhel lo. Tua manin ah i Pasian in ah tua hoih hi a cih pen a hoih suak hi. Tua manin ah a thusuakte pen mi khat i thusuak Pasian thukham tawh kituak hiam? Maw. A nihna ah bang hiam cih leh, genkholhna a tangtung takpi hiam? Thuhilhkikna lian 18, a neu 21 le 22 ah bang ci hiam cih leh, na lungsim sungah Topa gen hi lo thu, hi lo thu bangci thei ding na hi hiam? Kamsang khat in Topa min tawh thu genin, tua thu pen tangtung, tua thu pen hong tung lo ahi a, a man lo ahi zong ahih leh, tua thu pen Topa gen loh thu hi ci phawk un ci. Zingteh guah zu ding, mate, gentehna in ah, zingteh maikal teh tua bang piang ding hi, Topa in hong hopih ding ci ding ahi ve. Ahi hangin a maikal teh a tua a gen bangin ah a pian kei a leh, aw, a thungahna pen Pasian kiang pan hi lo ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh, i Pasian pen hun neihsa teng zong thei a, hun pai lai dingte zong a thei ahih manin ah, amah in ah a mi a kamsangte kiangah zuau thu gen ngei lo ding e maw. Tua manin ah amah in ah a gen maw, Pasian kamsang ing, Pasian kiang pan thu ngah ing a cih leh, mailam hun ah bang piang ding a cih pen tangtung pelmawh ding hi. Maw. Hih takah Jeremiah a lian 28 a neu 9na bang hiam cih leh, kamsang nih om ahi, Jeremiah le kamsang Hananiah om ahi ve. Maw, Jeremiah le kamsang Hananiah. Jeremiah in ah bang ci hiam cih leh, Israel mite aw, Judah mite aw, Babylon-te pen do ding hi lo, kipia ding, tua lo a na do uh leh zo tuan lo ding, Pasian i geelsa ahih manin ah note kipia un. Tuate Hanania in bang ci, hi lo hi, do ding hi hang. Do ding hi hang, Pasian kiang, kei kiang pan hong pai hi. Do ding, zo ding, mite khut nuai-ah Pasian hong phang lo ding hi. Tua kawmkal ah mite buai mahmah hi. Tua laitakin ah bang ci hiam cih leh Jeremiah in ah Hanania pen en hi. Hanania pen en in ah, Hanania kiangah a hakkholte gen nawn dan hi maw. Hanania kiangah, Jeremiah, Hanania aw, Pasian hong sawl takpi ahi hiam? Ken ngeungau in ah tua pen en aw, na na ciamteh uh, tu kum bei ma in ah na si ding hi ci suk hi aw. A tu kum bei ma mahmah a Hanania si hi. Tua leh kua kamsang, kua thu suak ma na ding. Tua khit ciangin ah Jeremiah in ah do kul lo hi, eite pen Babylon khut nuai-ah Pasian in ah hong koih nuam hi, a geelsa hi a ci pen tung takpi e maw. Tua manin ah Jeremiah pen kamsang ma na ding maw. Genkholhnate a man hiam? A thumna bang hiam cih leh Khazih mihing bang hong suahna a sang hiam? A taktak a Jesu Honpa le Gumpa in ah a sang hiam? Aw, Pasian tawh kizopna le a nei takpi hiam? Amau i nuntakna ah gentehna in ah thusuak hong nei ding in ah, Pasian in hong hopih ci ding in ah, a hiang a nam den phial ding in ah, nam den ding, ahih kei leh lan mahmah ding ci khong pawlkhat a om thei hi. Mi pawlkhat in bang ci hiam cih leh Pasian thugen siam mahmah in ah, a hiang a khamkham bilbel in ah, tua pen no um maw, tua pen Pasian in tua nate zang ding a um maw ci. Lawmte in bang ci hiam cih leh a mi en lo ding e, a thugen ngai ding e, tua hi lo maw, a mi kul lopi peuh ci zan zan. Taktak in ah ci leh Pasian ama kamsang le ama mizat dingte maw, puah masa hi. Deihtak a a zat khitte dan na ma puah hi lo. Aman puah in ah, a gamtatna hi zong, a hihna zia teng pen mite etteh tak a, a hih khitte a thu gensak pan hi. Pasian tua dan a mawk zat lo. Pakan nin khawng tawh an ne pah hi lo. A pakan sawp siang khawng tua khitte an ne ding mate. Tua dan mah in ah Pasian hih Khazih, Jesu Khrist pen Pasian ta taktak hi, mihing bangin a hong piang hi ci pen a sang ding hi ci, kamsang man ahi a, Pasian tawh kizopna le Pasian in gupkhiatna hi zongin ah Jesu zia le tawh Pasian in a tel sinsen a sang hi ding hi ci maw. Tate a nihna bang hiam cih leh tua kamsang gamtatna a hoih hiam? Tua kamsang gamtatna a hoih hiam? Hih Zogam ah ni kum a James kamsang khat om hi a, mi uk cih taka um zong sum tampi ngah, a tawpnate bang hiam cih leh kamsang a uk mahmah in a, a tawpnate bang thu teng om hiam cih leh a veng ua tua a thungetna a kikhopna bang khat a nungak teng a man na na ban ziauziau mawk a maw. Ka gen nopna bang hiam cih leh a gamtatna a gah. Pasian thu gen, siate nangawn, upate nangawn, ai na, i zahtak nadingin ah bang hiam cih leh, amaute Pasian in a zang hiam, Pasian in a ompih hiam, gamtatna zong kisam hi. I gamtatna zong en hi. Eite nangawn, eite zong tua banga ki-en i hih leh kamsang, Pasian kamsang hi a ci khat pen a gamtatna i et kul lai. I et kul. Khat veivei ciangin ah ki-en lo lua kisa. Dede ka sanggam zu ti si te bang, ina nga ko tangval lai a, a gen khawng lo ina kamsang Topa kiang pan thu ngah ing ci ina. Man, a man lo om e maw. A man pawlkhat peuh om zanzan ina, a man lo om ina. Tua a man lo te bang ci dan a hiam ci, a tentan laitak ahi ci ko, ci ko lo ahi maw. Kamsang tentan ci bang om lo. Pasian a tua thu gen ina ci leh, tua thu a man a tangtung hi, tentan ci bang om lo. Tua khit ciangin ah kamsang kinei ina, vak kawikawi ina, na lamdang zong hi, thugen zong siam mahmah, a tawpnate a vak kawikawipih numei khat tawh kiteng ina, tua dan a a om suak khawng kibat om. Ci dan e, ka ci nopna bang hiam, a gamtatna bang hiam, a gamtatna pan zong en in ci, a gah pan en ding e. Pasian in ah, a kamsang a zat tua Lai Siangtho sungah a zatte khempeuh i et ciangin ah, gentehna in ah Habakuk. Amah pen lo kho a hiam khat hi lel lo, tuucing a hiam khat hi lel lo. A hiam, a tuucinna ah amah pen citak mahmah in ah Pasian i a zahtak mahmah in. Pilna bel nei kei a hiam in ah, a zah, a Pasian muhna pen amah pen citak e. Peter-te, James-te, en maw, maw. Pasian in ah tua mi citakte, a in a lak pen. Maw, a gamtatna a paubanna le tua a nengnengte pen, amau tuate, tua maw, nei kawmkawm in ah Pasian in ah zang lo hi. Maw, tua manin ah a gah pan zong en ding hi hang. Kei kamsang hi, Pasian in ah tua bang hi, ama i nuntakna gah zong en ding hi hang. Tua bangin ah nam li in ah ki-en hi. Maw, Seventh Day Adventist in ah tua bangin ah nam li in ah ki-en a. Ka leh, tuni in ah i gen nop penpen ah kua hiam, Ellen G. White pen kua hiam? Maw, Ellen G. White pen kua hiam? 1827 panin ah 1915, kum 87 sung bang nungta in ah, Ellen G. White pen Ellen Gould Harmon White in ah, amah pen a taktak a Methodist te, maw, Methodist te hi in ah, SDA, Seventh Day Adventist pian ma, amau Methodist te hi in ah. 1820 kim panin ah khanlawhna hong om ahi. William Miller makaihna tawh khanlawhna hong om in ah, Jesu hong pai baih ding hi cih tangkonate tawh mite in ah Jesu pai nading, maw, Jesu pai ding pen ngak lai in ah, tua bangin ah kitangko a, mite khanglo in ah om in ah, 1844, maw, 44, October 22 ciangin ah Jesu hong pai ding hi ci. Maw, amau te in ah ni 2300 prophecy pen, mate, tua a sut uh ciangin ah, tua pen Jesu hong pai ding, biakinn siatsuah ding hi ci pen, Jesu hong pai ding in ah leitung siatsuah ding hi ci pen tawh amau Jesu pen na na ngak uh hi. Tua lak panin ah, tua tak a zong pen amah pen a lawp mahmah hi. A lawp mahmah bang a, Jesu hong pai lo ahih teh a dah mahmah pawl ahi. Ahi hangin ah a lungkia lo pawl, maw, tua lungkiatna lianpi om in ah, tua October 22 in ah Jesu hong pai ding ci a, Jesu hong kem ci a, a um lo hong kikhat hong kawmkal ah, maw, amaute, ei, i Pasian pen a khial ngei lo, ei khial thei hi hang ci in ah amaute in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho deihtakin a sim kik in ah, biakbuk siansuahna pen deihtak a sim uh ciangin ah, guai, leitung a biakbuk koi tek a muh ding om a, 1844, maw, Solomon biakinn ci leng ah kisiat, kisiasak, kisisek in ah, Jerusalem ah biakinnpi kisisek, biakinn siansuahna koi tek a om ding ahi hiam? Hih pen leitung hi lo hi, Nehemiah deihtak a Hebru laibu sung tek a sim, vantung ah biakbuk om hi. Damdam a kithei in ah, Mosi in ah bang ci hiam cih leh, Mosi, na mite tawh ka tenkhawm ding leh kei a dingin ah biakbuk hong lamsak in. Topa, ken bang ci lam ding, bang pawlkhat a cih teh a, vantung ah biakbuk en sak in, tua dan in a om in, a sung a teng zong en sak in ah, a tua bangin la in ah, biakinn pen na na lam ahi maw, biakinn na na lam. Tua biakinn lam in ah, tua in ah, biakbuk siansuahna i cih pen, maw, van ah na na hi zaw, a siangtho pen mun ah van ah a na lut hi zaw hi. Tua a man ciangin ah amah hong pusuk ding hi cih upna teng Adventist te, maw, Jesu pen lungkia lo tak a a na dawnte, tua lak panin ah deihtak a Pasian thupha pen i sin ciangin ah, Sabbath a bei lohnate zong na hong kimu pen ah damdam in ah, Adventist te pen hong ding in ah, 1863 in ah Seventh Day Adventist in ah hong kiding khia hi. Guai, i pawlpi pen kum 130 mah val deuh a upa pan ahi. RC te in ah bang ci hiam cih leh, amau pawlpi bang kum 2000 val a ci nuam lo maw. In ah, Tuiphumte ci leh kum 600 val hi kha ding maw. Pawlpi upatna lam ah bel ei bel kuamah kiding ngam kei. Ahi hangin ah a lungkim huai mahmah bang hiam cih leh, pawlpi man pen sehnel gam ah, gam keu, gam sungah va bu a, 1799 a giat khit ciangin ah, bawlsiatna man khit ciangin damdam in ah hong ciah in ah, pawlpi pen, maw, mi lakah hong om a, damdam in ah hong ding khia in ah, 1844 khit lam ciangin ah pawlpi man pen hong ding hi. Lai Siangtho pen mi lakah hong ding a, hangtakin ah i pawlpi pen Topa in hong pusak pawlpi man hi ci-in ah i pan hi. Topa minthanna pang ta hen. Tua sungah ding a i cih mah bangin ah, pawlpi khat ah i din mah bangin ah, siate om a, laihilhte om a, pawlpi khempeuh om a, tua khit teh bang om ding? Kamsang om hi, maw, kamsang om hi. Ellen G. White, Ellen G. White pen tua 1848 kim panin ah kamsanna damtakin a ngah a, maw, Ellen G. White in ah a pasal pen, maw, James White in ah, Ellen G. White pen bang hiam cih leh, Topa i hopihna ngah in ah, tua teng tawh amah in ah mite tungah a puak sawn. Amah pen bangzah, bang hamphatna khat zong a nei hi tuan lo. Pasian nasem hi ve lai ve maw. A lawmpa pen piangthak le, Seventh Day Adventist General Conference President masa pen James White ahi maw. A nih un ah Pasian a ding phattuam ngai mahmah in ah na sem. na sep lua in ah James White pen kum 20 a cih khawng a hong nusia. Ellen G. White pen amah meigong a maw, meigong a a pasal lo tawh kum 30 val om in ah Pasian na sem in ah citak tak in ah ta li nei a, maw, ta li nei a, nih pen in ah sisan in ah ta pasal nih bek ciang pasal li nei in ah nih si. Pasian kamsang ahih hang maw, amau haksatna zong tampi thuak, sihna nangawn thuak. Pasian in ah thupha tampi pia tuan lo hi. Pasian zatte maw, tuhun ciang in ah ka Topa in hong zat a leh, ka Topa in tua ciang leh thupha, thupha, thupha. Ahi hang in ah Pasian in ah tuate hi lo, mi bangmah a maw, haksatnate tuaksak in ah tuate tawh tatthiam in ah i cing tongsak zel hi maw. Ellen G. White kamsanna en dih maw. Ellen G. White kamsanna pen 1844, kum 17 a phak in ah, maw, tua kipan in ah 1915 dong in ah amah in ah bang ci hiam cih leh Pasian na sem in ah kum 70 sung, maw, kum 70 sung kamsanna nei hi. A lamdangna tua ka lungsim ah hong phawk vat pen bang hiam cih leh, den a ka gen masak kua leh Queen Elizabeth ahi na, kum bangzah e, kumpinu a sem pen na phawk uh na, kum 70 maw, Ellen G. White zong kum 70 sung e maw. Kamsanna pen 2000 val nei a, vision i cih teh Topa tawh kihona. Amah in ah bang ci hiam cih leh Topa Kha Siangtho in a om teh pi teh, a ompih kik ciang, glory, glory, thupi si e, thupi si e ci in ah vantung lam en in ah zong nak nawn lo in ah Pasian tawh kizopna nei in ah nak vet lo e maw. Tuate khat veivei ciang in ah Lai Siangtho, pulpit Lai Siangtho a cih, kg 2 pan kg 3 bang a gol khat pen a lu tungah nai 2 nai 3 sung bang, tuate tawi in ah tua bang in ah om in ah, tua khit ciang in ah Pasian tawh kihona teng pen a kampauna bek tham lo in ah tua khit teh a lai a te zong amah mah in ah zong gelh in ah tua Pasian tawh kihona maw, vision 2000 val bei bang nei hi ci maw ka hi. Maw, 2000 val bei bang nei in ah, a khangno lai tua a ngah cil lai in ah mite in ah nang kamsang maw a cih ciang in ah, kei pen kamsang cih za hi keng, kamsang hi lo in ah, kei pen Topa Pasian in hong gelsak kamtai hi zaw ing ci lel hi maw, kamtai. Kiniamkhiat ci mai ni maw, kamsang i cih pen lian lua hi, kei pen prophet hi lo in ah messenger hi a ci nuam hi maw, kamtai hi ing ci in ah amah in ah kiniamkhiat takin ah na na gen hi. Tua leh Ellen G. White pen kamsang hi i cih sukziau ding pen a khiatna om lo hi maw. Tua mah in ah Adventist te in ah i tehna piciang nam li tawh teh i hi. Aw, nam li tawh kiteh hi. A khatna bang hiam cih leh a thusuakte, a genkhiatte Lai Siangtho tawh kituak hiam? Wai, Kamsangnu laibu a sim khin teng khut lam sin ua le, khut lam sin ua. A tam sim pen thupha mah semsem ding a. Tua takah Lai Siangtho mun a nuai a, a nung a, a Lai Siangtho mun tampi kiphawk hi ai. Aman Pasian i sawlna tawh tua Lai Siangtho tawh kipel het lo in ah tua tawh lai a gelh pen hi maw. A laibu gelh khempeuh ah Lai Siangtho munte mun za tampi ah kibuang hi. A laigelhte pen Lai Siangtho tawh kitukkhalna, kituaklohna khat zong kimu lo hi. Tua pen den a a masa pen a, a thusuakte Lai Siangtho maw, Lai Siangtho tawh ahih kei leh Pasian thukham tawh a kituak hiam a cih pen ahi ve maw. Tua pen a Pasian thukham Lai Siangtho tawh kipelhna khat zong om lo. Tua pen a kamsangnu pen step khat a maw, tua pen kamsang ahi thei hiam? A nihna ah a genkholhnate a tangtung hiam? Tua a nai a, hun nai laitak a, gentehna in ah, 1863 kim khawng a, a kikhopna khawng bang ciang teh thu ngen in ah, muai, no i teng hih bangin a nuamsak lingling a, a sawt lo in ah, i tate in ah hong nusia ding a, khitui luangna, tui luangna i om ding hi, mi teng siang lo. Ahi hang a sawt lo a, P26 maw. US a P26, 1865 kim a, P26 hong bawl, hong bawl in ah, tua a tate bang pen ka pilona mi si ziahziah, lu le khu ngai a, nu le pate om ahi maw. Thupiang ding ci mai maw, mailam a, a nai a thupiang dingte khawng gen. Tua khit ciangin ah bang, a gen pen bang hiam cih leh, maw, khangthakte hun a kha biakna kipatna ci. 1850, maw, tua khit lam ciangin ah kha biakna pen kiguang mahmah ding hi ci leh. A taktak a kha miatna pen Satan i patkhiat na si kei ding uh pan ahi ve maw. Ahi lo. Tu laitakin ah, hiah Khristian lamah zong om khat om ding, hiah a dang ah zong om ding. A si khin ka nu kha, hong nuam ing ci leng pen ka nu mel lianlian, ka nu aw lianlian a hong kha ding, um bang lai ta nu na kin thei lai ding e. Tua na na kha tawh kihona te zong a, kha lam nasepna, dawi nasepna pen hong thupi semsem ding hi ci a genna pen tun a nak thupi lua kisa Khristian sungah zong maw, kidop huai mahmah ta hi maw. Hih kha thu pen maw, kha biakna. Tua khit ciangin a nihna ah a tangtung nai lo, a tangtung semsem. 1800 le cih kim khawng in ah, a taktak in a ci leng Roman Catholic le Protestant te pen ui le keel a bang lai. Maw, ui le keel a bang lai. Kihuat, huat cih tak a kihuat. Bang hang hiam cih leh Roman Catholic te in ah bawlsiat cih tak a a bawlsiat man a, Protestant a dangte pen Roman Catholic pan a kipaikhia. A paikhiat uh teh tua nungzui a that lai uh ahi ve. Tua zah a kibawlsia. US ah Protestant te munpi hi a, tua Protestant te zong pen Roman Catholic te na huat lua kisa, Father khat hong pai zong pen singlamteh tungah khai in a khau lui mai uh. Ahi hang a, tua tak a a kibawlsiatna nasia luaite tua zah a kihuat. Bek tham lo 1950 kim nangawn a pen bang ci hiam cih leh, Italy pan a, maw, Italy pan a Roman Catholic te i milim US ah a letsong ding a puak pen hihte milim nei kei hang ci-in a tuipi sungah a kipai hi. Huat cih tak a huat. 1963 a American President John F. Kennedy pen Roman Catholic te a thahna uh zong pen a Roman Catholic te huatna hang zong hong kikhat a pai. Tua zah a Protestant ten a kihuat pen 1987 Tamara Reagan kia ahih ciang a aman damdam a Pope pen lawm bawl. Lawm bawl la tu laitak a, no, tu laitak a Pope te ahi zongin ah, tu laitak a US a makaite ahi zongin ah, nainganzi lam ahi zongin ah, pawlpi a tuamtuamte pen tu hong kilawm hoih semsem. 2022 kim pan a bang pen sung semsem ci mai maw. In ah, bang om hiam cih leh, nidang in ah tua Protestant te le Roman Catholic te damdam in ah hong kizom ding hi a cih laitak a mite nuihsuak laitak maw, mite nuihsuak pen tu hong man semsem ta. 1517 in ah Roman Catholic pan a Protestant te hong paikhia in ah, 1517 October 30 pen bang hiam cih leh Reformation Day ci in ah, Martin Luther in ah tua Wittenberg biakinnpi ah maw, tua tak a thesis 95 pen tua pen a khai ni, khel in ah, min pawlpi man lo zia te, pawlpi man lo zia te ci in ah, min pawlpi nusia zia te tua pen Reformation Day. RC te i man lohna, Roman Catholic te i man lohna a photkhiat ni mate, kipuahphat ni ci a ahi pen. Tua zawh kum 500 lianlian, kum 500 lianlian, 2017 October 30 ni, Reformation Day a kum 500-na ah, no, Protestant te i chief guest pen kua hiam cih leh Pope hi ta zen ahi ve. Na telsiam un ah, Pope te deih lo a a taikhiate in ah bang ci hiam cih leh, tua zawh kum 500 lianlian ciangin ah amaute a zin mangpi pen Pope sam ta, kilem ta, kilem semsem, damdam a kilem semsem ding maw. Tua pen thuthuk tampi kan ding om. Tua bangin ah hih a genkholhnate man takpi hi ci, ute naute, tuni-in ah tangtung hi ci a thakin na tel ni. Ka le, Khazih mihing banga hong pianna a sang hiam, a piangthak hiam? Ellen G. White nak pianthak lua maw, nak pianthak lua. Tua a diakdiakin ah ama i laigelhte maw, Jesu Khrist Honpa le Gumpa in ah sang bek tham lo ah, Khangcin Lunggulh, Nunnem Jesu i theihna, Desire of Ages, tua bang sim leng pen a gelhnu Pasian tawh kizom a, ama i nuntakna ah maw, Pasian tawh kizopna a thukzia kimu a, bek tham lo ah Khazih kiang zonna, Steps to Christ i telna, tua bang pen mi tampi tak i pianthakna hi. Steps to Christ a kici maw, Khazih kiang zonna laibu bang pen kam pau tuamtuam nam za val in ah kitei khin ahi ve maw. Leitungah ci mai ni, lai tam at pen le laibu tam thoh pen Ellen G. White hi maw. Ena, a laigelhte tampi tak i tam sim semsem leng Jesu tawh kizopna i nuntakna pen thuk semsem hi maw. Tua manin ah amah pen Pasian a masak Jesu tawh a kizom ngiat, a piangthak ngiat hi. Tua Tua khit ciangin ah a lina, a sinna lina, gah hoih a gah hiam? Maw, gah hoih a gah hiam? Amau nuntakna khat veivei ciang president khawng ahih nop man le founder pi khawng ahih nop man mate. Ei Kawlgam khawng hi khawng ah zong pen pawlpi thak kiphuan nuam tek, bang hang hiam cih leh founder and president cih pen ki-ut ahi ve maw. Tua mah bangin ah pawlkhat in bang pen mi nong tel ding, Seven Day pen Ellen G. White phot ahi hiam, phot hi lo maw, ci lel uh ahi ve maw. A taktak a Seven Day Adventist i kipawlna General Conference ahi zongin ah maw, division ahi zongin hihte khempeuh ah Ellen G. White in ah panmun khat zong nei ngei lo hi. I telsiam na, official khat zong nei ngei vet lo. Pasian in ah tua a hona teng pen makaite kiangah tua bangin a ci ni, tua bangin a cian pia bek. Aman bangmah panmun nei ngei vet lo. Maw, za a deih man hi lo, hauhna a deih man hi lo, mite i letsong zong om, a tuate pen aman mission a dinga pia. Tulaitakin ah Ellen G. White estate ci-in ah, a suan le a khak a dingin ah phattuamna khat zong a om om lo. Amah mite i piak leh mate, na khempeuh letsong a om a le zong pen pawlpi ah, pawlpi ah. Amah pen genthei taka om lel hi. Maw, ka cihnopna bang om hiam cih leh, ama hamphat nading hi lo, a nuntakna zong etteh tak. Tua bek tham lo in ah, laibu gelh a nitum hi mai, Pasian i hona teng tawh. Laibu pen bu 80 bang, maw, bu 80 bang gelh in ah, laihawm a kici tract, maw, hih dal 5, dal 10 cih dante. Bu 200 val gelh in ah, tua khit ciang ah articles, thulu gelh, maw, thugelh pen 4600 bang gelh in ah, sermon, tua khit ciang nisima te ahi zongin ah, nisima a diary te ahi zongin ah, teci panna laikhak ahi zongin ah, tua teng a tuamtuam pen laimai 60000 val bang gelh hi ci mawk hi. Tun tua teng aman hong nusiat maw. Ei Seven Day Adventist ten tua teng maw, tua teng pen a kizang. Maw, tua teng in ah Lai Siangtho pen a tungah kikoih a, tua khit ciangin ah tua Lai Siangtho a i tel loh pawlkhat pen Ellen G. White writing te tawh a ki en kik hi. Maw, Lai Siangtho tungah kikoih peuhmah lo hi. Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho pen ni bang hi leh, kei laigelhte pen kha bang hi ci hi ve maw. Ni panin ah a vangtang tungtawnin ah tua kha in ah a tan mah bangin ah, tua Lai Siangtho original panin ah tungtawnin ah kei a pen hong tang pan hi zaw hi ci hi maw. Tua manin ah Lai Siangtho pen Seven Day Adventist te in ah kamsangnu laigelh pen Lai Siangtho tungah koih peuhmah lo hi hang ci a thakin a gen ni maw. Kai le Zomite le Ellen G. White laigelhte maw, ZALA kici maw, Zomi Adventist Literature Association ci-in ah tua, tu laitak kiphuai ahi ve maw. Tua takah ei pawlpi khat panin ah siate khat tek cih dan hi-in ah kei zong vai kihel in ah, tun kamsangnu i laigelh teng pen a veka Zolai ah i neih mateng ci-a tun a kihanciam ahi ve. I telsiam na. Tua hi-in ah, tua takah i mungtup pen bang hiam cih leh, kamsangnu laigelh Zolai ah teikhiat, kiteikhiat tun zong pen mawhpuakna kipia in ah tua banga hi-in ah maw. Tua bangin ah kihi in ah bu tampi tak kiteikhia ta hi maw. Hih takah kamsangnu laibu Zokam a i teih, i neihte pen pawlkhat bang pen hih takah i kep ahi maw. Tuanpupa le kamsangte kidona lianpi, tua khit ciangin ah Khangcin lunggulh maw, Khrist zat muh theih, thuhilhnate, pawlpi thu lamlak, bu khatna, bu nihna cih khawng, kumkikna lamen innkuan, tatkhiatna tangthu, guai, Zolai ah zong tampi tak om, bu khat bu nih beek i sim khin hiam? Sia Thang Khek in ah lockdown sungin ah honpi khat na na sim mate, hampha mahmah en zong. Tua danin ah i hun nei in ah hih kamsangnu laibu pen sim leng maw, tua in ah i nuntakna zungthuk hong kha mahmah ding hi maw. Tampi tak nei hang e. Kai le, ei Zomi Adventist te i mapanna bang hiam? I gengen zong mangngilh kha ni in ah, en zong tua pen mapanna nei hi hang e maw. Damsak nasepna ci-in ah Ministry of Healing, tua pen i pawlpi sum ngiat tawh tun kitei in ah maw, kiteisak in ah tua pen tun ZALA ah a kipuak ta hi ve. Amau hoih taka na edit dingin ah, na correct dingin ah, tua khit ciangah tun hih cidamna lam tawh kisai mate, nasepna, damsak nasepna pen hong kiprint khia dingin ah tua pen nang le kei in ah maw, i panlakna, pawlpi in a panlakna hi ve. Church board in ah i gelkhiat maw. Tua khit ciangin ah a nihna pen bang hiam cih leh, cidamna lam thusinna, Councils on Health maw, Councils on Health ci-in ah tua pen tu laitakin ah a kitei laitak man nai lo deuh in ah, tua zong i pawlpi sum tawh pawlpi in ah a mapang hi ve maw. Hihte pen gentehna a laibu tung khawngah tua pawlpi in cih om lo ding, ahi hangin ah i Pasian nasepna Pasian in thei ding, ahi na, Pasian in thei ding. Tua bangin ah mapang hi hang cih tun ah hong gen nuam ing. A thumna ah bang hiam cih leh pawlpi in ah hih kamsangnu lai bek tham lo in ah maw, phawk in a kici maw, Pasian in phawk in a cih ciangin a cih nunga lai dal 10 kim khawng pen tun a bupi cingtakin ah pawlpi min tawh kiteisak kik in ah, tua zong pen hua takah kipuak in ah khatvei hong kiprint khia ding ahi ve maw. Tua pen Sabbath thuman Mark Finley gelh tuate khawng zong pen bata pian in ah maw, pawlpi in ah tua bangin ah na sem hi hang cih tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Kai le a nunung pen ah Ellen G. White pen Pasian a dingin ah citaktakin ah om a, 1915 a ni bel gen dah ni, tua a sermon tawpna lim ahi ve maw hih pen. Tua takah bang ci hiam cih leh thahat lo pipi mah in ah amah hong ding in ah, unau ute naute aw ci, Lai Siangtho maw. Ute naute aw, lai tampi bel gelh mah in, ahi hangin ah hih Lai Siangtho bu pen na sim cihtakin ah na na sim un, hih pen na na masak penpen un ci-in ah amah in ah vaikhak hi ci ahi ve maw. Lai Siangtho, Lai Siangtho tungtawn panin ah ama i laigelhte zong pen Pasian humop maw, Pasian tung pan ah a ngah ahih manin ah tuate na na zang ding hang a, ahi hangin ah ama a tawh i mawk kalsuan a, Lai Siangtho gentehna in ah hatthotna khawng ahi zongin ah maw, hi dingin ah Ellen G. White lai teng tawh hi dingin ah Lai Siangtho pen nawl khin ding cih bang deih peuhmah lo. Lai Siangtho na na masak un ci ahi ve. Tuate ka lai-atte Topa kiang pan a hi in ah hihte zong na na sim un ci-in ah tua bangin ah a nuntakna hubei dong citaktakin ah amah in ah Pasian na sem hi. Ute naute, tuni in ah na nuntakna, ka nuntakna, Lai Siangtho bek tham lo in ah kamsangnu laigelhte tampi i sim a leh, na innkuan sung na nopsak nop a leh kumkikna lam en innkuan sim dih ve. Mailam hun tampi na theih nop a leh kidona lianpi sim lete maw, Pasian lam kuate hi a, Satan lam kuate kithei ding e maw. Cidamna lam e na theih nop a leh a tuamtuam tampi tak om ahi maw. Khangnote Message to the Young People zong tun a man ding hi ta, tuate bang pen maw, bang hiam cih leh khangnote a dingin ah ngaihsut piakna tampi tak om ahi ve. Tuate zong Zolai a hong tung ziau ding, education bu zong om e maw. En ah lai tampi tak tua amah in ah hong nutsiat a, tuate pen eite in ah sim ding, Lai Siangtho bek sim lo ding ah, tuate tawh i sim ciang in ah bang ci hiam cih leh, Pasian um un, tua hi leh na kip ding uh a, bang ci, a kamsangte um leute na daupai ding uh hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian kamsangte zong eite in ah um in ah, tua bangin ah maw, ama dingin ah citaktakin ah kalsuan ding hi hang. Ni nunung a thupiang dingte tampi tak a gelh om hi. Tua a gelhte sim leute tu laitakin ah bangci gamtat ding cihte ahi zongin ah thei ding hi hang. Ngai le ute naute, tuni in ah kong gen nop in ah Seventh Day Adventist ah kamsang khat Ellen G. White i nei a, a sittelna teng tawh i hih ciangin ah kamsang mah hi ci-in ah i sittel khit ciangin ah ama lai pen hih bangin ah i simna tungtawn ah pawlpi nungta in ah i nuntakna Pasian tawh kinai semsem hi hang. Lai Siangthote sim in ah kamsangnu laibu zong tam theithei a sim a, a nuntakpih thei tek dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Lungdam hang ei mete, kamsangnu tangthu bang pen kei bang ka, bang ci dia, Mizote pau le ka tui mahmah na hi na. Zak nopsa peuhmah ing, no zong zak nopsa kim tek dingin hong lamen ing. Tuni tawp nading Tedim labu 277 lamakaite na etkholhsak unla, dena kipat dana i buai loh nangin ang genkhol ta ning ei. Na tuni sumpi Pasian Mai nipi ah hun uk hong makaih dingin ah, Pa Mung Kap Thang, khukdin thunget Elder Pau Khan Kim, hanthotna Sia Cin Ngaih Thang, sumpi hanthawn Pa Nang Lam Kim, lapawl khangnote lamakai Pa Do Lun Mung. Lamakaite in laimu le Pasian phatna nei in hunte khakbawl hi ni. Topa i teng pai ni, langsak ni, nuamna i cih Topa in phatna din lamin sakhawm ni. Topa i teng pai ni, langsak ni, nuamna i thuak takin la sakhawm ni, i thuak takin la sakhawm ni. Topa tawh kong kim a, Topa tawh kong kim a, Zion khua i pai hi. Pa kilawm aw, Pa kisai aw, ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua i Zion. Ei Pasian thei lote a nuam ta kei le uh. Ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un nuam a thu, thangsak un nuam a thu. Zion khua i pai hi. A kilawm khua papi zai, aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua i Zion. Vantung gam sung tum ma, gam khua sung sik ma hi. Hong ma le mi siangtho nuamna, hong ma le mi siangtho nuamna, Zion mual ka la hi, Zion mual ka la hi. Zion khua i pai hi, a kilawm khua ma kisai, aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua i Zion. Tua hi a, la sa un nu lun dan a kitui, vantung gam a nopna mun, vantung gam a nopna mun, tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Zion khua i pai hi, a kilawm khua ma kisai, aw ni tun ma teng ka toto, ni kilawm Pasian khua i Zion. Halleluiah, a vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah na kamsangte thu Topa ka gen uh a, ni nunung a dingin ah kamsang nong piak Ellen G. White hangin ah nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni a nangma thuman a ngai na tate khempeuh in na thute Topa Pasian duhbawl in ah Topa, na Lai Siangtho bek tham lo in ah Topa, kamsangnu laigelhte zong it siam a, zui siam a nuntakpih siam dingin ah mimal khat ciat Topa nangman a thakin ah thupha hong pia in ah hong ompih ta in. Mailam hun ah ka tuah ding thute uh ah pilvang in ah pilsiam a, amah i hong genkholhna, amah in zong a tel loh Topa nangmah i thupiak tampi takte zong Topa Pasian aw, a hun a hun ah Topa nangman nong teltohsak a, nangmah adingin ah Topa kicing takin ka kipiakkhiat theih nangin ah na Kha Siangtho in hong ompih a, nong makaih nangin ah tuni a hong pai na ta na mi siangthote khempeuh tungah tul lo a hong it i biak Pa Pasian itna i zong a sisan tawh hong tankhia i Topa Jesu Khrist i vangliatna i zong tuni ciang dong lamman hong laka hong tonpih Kha Siangtho Pasian i ompihna tu le a tawntung in ah eite tungah hong om ta hen. Amen. Amen. Amen.